Herri, nú bara veiðtímabilið byrjað á full swing, Sigþór. Veiðtímabilið byrjað heldur betur, við vorum að koma úr eldvatni og það var bara helviti gaman þrátt fyrir mjög erfiðar aðstæður. Það var svo mikið vindur, það gerði þetta svolítið erfitt. Það var ógeðslega kalt og svo þegar þú fóst yfir í Tungufljótið þá fengum við okkur snjó, það var bara 50 cm í affallin. Já, þeir eru 15 í okkur, þannig að fann alveg fyrir þessu, sko. Já, en það er merkjum að veiðtímabilið byrjað og hérna, þá fyrir við svona að draga saman segli. Já, það mætti að segja það. Við vorum hérna klára að taka upp skemmtilega þátt og við erum báðir á leiðinni beint út á land Já, í veiði. Já, við erum á leiðinni bara hérna, þessum erum bara að drífa okkur að taka upp þetta intro og svo í veiði. Já, þannig að... Þetta er sem sagt síðasti þáttur af season 2 af Hylnum. Já, þetta er bara, við erum bara að pakka saman núna græjunum og farnir í veiðigræjur. Já, en við höldum áfram á Patreon, höldum áfram að sína frá veiðin okkar, við eigum lömum og ýmsu fróðleik og svona klippum og veiðmennsku. Já, heldur áfram að koma út. Já, síðan heldur kannski að svona touch space á sumrinu og hvað er í gangi svona í sumar. Já, við ætlum að reyna að vera duglegri í sumar. Þannig að endilega hérna kíkja inn á Patreon og næla ykkur í áskrift. En við fengum góðan gest. Já, mikill fróðleikur hann í gangi. Ég svona ennþá að melta þetta. Þetta var svo mikill, mikill flæmi sem fórum yfir. Jón Þór Júlíusson, Jörg Hegnasa, hann hérna er einn af stóru veiðileigasölunum bransanum og hann fræsti með okkur um víðanvöll. Og svona kannski ef það eitthvað rauðu þráður þá það bara þessi heimur leigutakans og hérna nýjir samningar um hans svæði og svona Já, maður þetta skemmtileg innsýn inn í hennar bransa Innsýn er gott orðið fyrir þetta Já En hérna, já, þannig að við fórum við að verð með Jóni og hérna og einmitt svona hugurinn ennum komin svolítið út gluggan Birkir Já, við höfum eitthvað að málum þetta meira ekki, leifa honum sjálfum bara að segja eitthvað frá. Já, við kannski bara tökum hérna styrtaraðalinn okkar, það eru sem fyrr Eirberg og veiðifélagið. Já, það kom sér svolítið vel hann í frostinu, fyrir austan, við erum í túfti. Fóruðapeysan. Já, fóruðapeysan fræga. Hún var bara brettu að augum. Já, þú sást valla, það sást ekki skinn, það var bara gleruð og sem deru. Nei, fóruðapeysan og lokkvöldnar stóðu fyrir sínu. Það verður að segja að þetta var helvíti gott kombo þarna í þessum miklu vosbúð. Og ég þurfti allavega ekki að bregða mér inn yfir heila daginn eins og sumir. Nei, akkurat. En hérna endilega kíkjum við í hérna Eirberg og nælega ykkur í eitthvað túfti í vorveðina og svo náttúrulega til Dodda og Gunna hérna í veðfélaginu og taumar, tökuvara, stangir, vöðlur bara nefnið að þeir eru með það til þeir Já. Vorum þetta að hérna, taka á móti stóra gánum það 40 fætta gámur út á bílflani hjá okkur og þeir eru að taka þeir eru að fara með ferðir hérna inn á lagerhjössir Já, og ég sá líka hérna þú tókst ekkur að fiska á hérna mikromoppuna Já Ég sá að Doddi var búin að hýta nokkrar, komnar í borðið hjá hann Mikromoppan er komin í borðið í veðfélaginu, auðvitað Það var þessi, ég vil kalla þetta svona, hvað heita aftur mini-gulrætunar Það hún er appisnugur, það þetta að fá svona batna gulrætur Heitir það ekki baby carrots? Ég vil leila bara nefna svolítið baby carrot Baby carrot er gott nátt Farið veðfélag og byggjum baby carrot Þetta er búið að reynast mér vel núna í byrjum tímabils En já, Jón Þór Júlíusson hér Ragnarsson, njótið Jón Þór, velkomin í Hylinn Takk fyrir Heyra, við sitjum hérna í apríl, það komin tíðust að hiti svona nálætti úti Hef ekki komið fyrringur og... Sko, það komið fyrringur ekki kannski út af að standa einhvers staðar á suðvestur hóðni landsins í svona nettu klaka hrönglega kasta þér í sjófyrting að komið fyrringur því ég að fara til Skotlands Já. Ég að fara í Spey eftir páska okay. Það er eiginlega fyrringur í minni augnablikinu að finna svona graslyktina í einhvers staðar hérna í Skotlandi heldur en kannski hérna heima en ég hef orðið meira gaman að því að sita einhvers staðar upp í veiðuhúsið en í bíl og svona fjastýra veiðumönu fyrir fram að mig já, í voruveiði á Íslandi en jú, auðvitað, það er alltaf komið fyrringur hann er bara upp úr áramótum fyrir að fyrringurinn að magnast hérna, félagi mínir sem að eða kunningi mínir sem ég gæta þeir eru með litla á í Skotlandi og þeir eru mikið að reyna draman að það út að koma veiða og þeir vilja meina veiðin sér góð eða það áttu vona því þegar þú fyrir í spei Ég er eiginlega hættur að kíkja á veiðutölur í Skotlandi áður en ég fyrir að veiða þar Já, er það ekki It is what it is Þegar þú ferð að sökka þér onni í þessar tölur þá er það kannski á þeim kalibernum að þú veist, ég veit ekki þú veist, kannski hvergi að fara einungis út á aflan en þetta er svona víða þarna niður frá sem að náttúrulega veiðin er ekki eins og við þekkjum hana hérna heima sko. Mm-hmm. En þetta er svona ákveðin rómans og maður er kannski bara að vera gamall að fara að finnast þetta meira skemmtilegt Ég veit það ekki, kannski er þetta elli merki
Ég veit ég hvort sé ellimerki, Jón, en þú ert allan múin að lengi í þessari veiðilega slu, bara já. Síðan varst 17 ára með korpu, já. Svo við fórum yfir í vitalið sér, tók við í hérna flugukastinu, sála. Já. En það er nú svona svolítið stóra fréttir af þínu rekstri og Hregnasa að þið voru að gera svolítið merkilega samlinga bæði Gríms og Dölorum. Já. Satt okkur aðeins frá því. Það byrjaði svona þessi fasi með Grímsána í, hún fer í útboð fyrir bara árið síðan og það er ofan á að við gerum 10 ára samning, við settum það sem skilir því í okkar boðum, tilboðum, töldum bara á þessum tímabúndi væri gott að geta svona spýtt svolítið í með ána, bara gert ákveðnar breytingar og endur bætur bæði á húsi og svona bara ákveðnum hlutum sem munu komið ljós bara það er náttúrulega tímamóta samningur. Mér að vitandi hefur bara einu sinni verið gerðu 10 ára samningur á Íslandi. Það var í, ekki alls fyrir löngu í Eystri Rangá við Peter Rippin. Við ætlum okkur bara að færa okkur svolítið í þetta. Langtíma samninga og erum þá jafnvel bara tilbúnir að gefa veiðis upp á bátinn ef að landeigundur er ekki tilbúnir í eitthvað meira en 2-3 ár. Bara að öllu leiti, markaðslega, metnaðurinn fyrir viðkomandi svæði, mögulega geta sett fjármagn tilbaka í svæðin. Ég held bara svona automatisku metnaður leigutaka verður bara meiri að hafa langtíma samningu. Og innan gæsalappa vörumerki sem þú getur unnið með farið út á sýningar, gert áætlanir, selt mögulega útlendingum og Íslendingum til langstíma. Ég hef aðeins gert það. Maður sér náttúrulega líka í þessum 30 ára samningum eða 5 ára samningum. Þú ert ekki einu svona, sem með svona steytir samningum, ekki einu svona ná einum ring sko á að þú til dæmis að þrengja kvóta að annað, ekki einum ring í lífsferli lagsins sko. Nei, það er hérna 10 árgangar að stóla sér 50 ára in the making sko. Það er, veist, nákvæmlega. Lífsingurinn er 5 ár, kannski svona meðaltali hérna, 3 ár í ánum og náttúrulega þú ferð austur og þá er kannski enn lengri hringur sko, þetta er alveg rétt og þetta er bara partur af þessu, en við þetta er hins vegar ákveðin traust yfirlýsing til okkar að afhenda okkur þeirra eign í umsjón í 10 ár í viðbót, við erum búin að vera þarna síðan 2005 sko. Þannig að þetta verður orðin hérna lengri tími en leigubílstjórinn sem verður búin að vera í 25 ár þegar þetta verður búið. Já, ekki. Þannig að hérna, þetta er bara virkilega spennandi, við ætlum okkur að spýta í húsi, við ætlum okkur að byrja núna fyrir vorið, hvað var það veiði húsið en svona gesta álmuna, það verður að bíða fram til haustsins því að það er ástand sem að heitir alls konar innréttingar og hlutir sem að bara var ekki raunhæft að fara að tæta húsið í sundur fyrir sumarið, en það verður margt annað í húsinu sem við munum halda áfram að gera og sérstaklega í ánni, og ég er svona, það sem ég er aðalega spenntu fyrir er að reyna að koma að þessum blessaða teljara sem ég á upp í hillu, onni í Grímsá. Hvað ætlar að koma hún niður í? Langadrætti eða ekki stöðum? Já, sko, ég vel líklega að vera nær veiðihúsinu. Við erum að horfa á þarna milli Þingnesstrengs og Lambaklettsfljóts. Bara að koma þar fyrir ykkur skona fyrirstöðum og ef það virkar ekki alveg nógu vel, það verður að hafa það. En ég held að við erum bara að byrja, koma hún onni og ég ætla að hérna svona nappa þeirri hugmynd að vera með netkabal niðrættir og monitor í andirinu. Þannig að þú getur mögulega séð fiska renna sér upp Lambaklettsfljótið hérna á skjá upp í húsi. Það er geggjað. Og það er líka mjög fróðlegt sko fyrir þá sem þekkja Grímsá að Grímsá felur sína laxa mjög vel. Þegar fiskur er komin upp fyrir fossatúnu, fyrir strengi, þá er ekkert hlaupið af því eins og í sumum ám, efri parturinn í, þú getur í kjarra og víðskveðar, farið upp á gljúfubarum og séð laxamagn í hil, efst í norður á, getur farið upp í krók og séð hvað er í gangi þar, farið á brúna og fleiri og fleiri og fleiri ár, þú veist, gljúfur efst í Víðidalsá, miðfjarar á upp í austur og þú sérð svona í Grímsá, ertu kannski ekki að trampa alla bakka upp á dal. Þetta eru svona bakka hilji, svona, já. Eins og Bernd Kópiling kallaði brúni bakki. Já. Þú skyggnir þetta ekki, þetta eru langir staðir. Nei, og við mælust nú með þessi til þessi veiðireglum að menn séu nú ekki að trampa þessum bökkum því að það er nú ekki veiðimanninum í haga að fara að trampa allar bakka og kasta svo lítill í flugu hinum megin. Nei, alls ekki. Þannig að hérna, þetta er svona, já, svona þegar að þetta er mjög fróðlegt allafana og líka bara stórlasa hlutfall myndavélateljari, þannig að þú ert með þá, þú veist, hanga og hrygnur og þú ert með sjóbyrtískengt sem hefur verið gríðaleg á þetta svæði
og maður er eiginlega bara hálf hissa á því, við erum að færa um 350 sjóbyrtinga í bók. Já. Og það er annað eins nýr í skugga, sko, þannig að við erum með sko svæði sem eru Ármótin og Gríms á síðasta veiðitímabili með einhverja 700 sjóbyrtinga. Ég kíkti nú einmitt hérna bara en daginn Grímsaði einhverja tvo tíma, það var ekki þverfóta fyrir byrtingi. Nei, þetta er bara, og þú hefur meiri sér eitthvað tíma komið við hjá okkur á sumri til það sem að miðsvæði áni, það sem er sandur og öðruvís í botn og þetta eru alveg fiskar, sko. Já, og 75 cm sjóbyrtingar. Já, og engu síðri í sjálfum sér heldur en smálasandir. Og þetta hefur líka í þessari svona laxagöngu tregðu sem viðum upplefa þetta á suðvesturhorninu, hefur þetta algjörlega plástrað veiðiskapin. Og er rosalega dýrmætt. Hins vegar er maður alltaf spurður að því, geldfiskurinn er hann að geta laxaseðin okkar, ég veit það ekki, eflaust eitthvað, en ég held að séu stærri hlutir sem hafa áhrif á laxgengd heldur en það að hérna, sjóbyrtingurinn sé að taka það, sko. Já, ég held að líka. En segðu mér aðeins með telleran, hvað er það svona sem þið langar að sjá út úr myndavela tellera í Grímsá? Já, sko, við getum náttúrulega eins og sagði, monitorað magn af sjóbyrtingi, þú getur bara farið í myndavelarnar eftir og talið það. Áin er mjög vel rannsökuð eins og flestar ár á suðvesturhorninu, þannig að þú getur mögulega svona áætlað kjör stoppstar til lengri tíma að vísu hversu margir hængar, hversu margar hrygnur, stórlags, smálags, sjóbyrtingur, hnúðlags, þú getur mögulega monitorað göngu á þeim. Mm-hmm. Þú veist, eru þeir 5 í Grímsá eða eru þeir 50 eða 150, sér þetta bara svart og hvítu. Þetta er auðvitað græja sem á að vera í öllum meðal stórum og stórum laxveðum á Íslandi. Svo náttúrulega sér þau líka, þau getur reiknað át veið álæð. Það er eitthvað kvóti í Grímsá, það má taka eitthvað smálaxa, þú veist, er það saks á mikið, eða mætti kannski við rýmkakótan, eða... Akkurat, eigum við að setja allar hrygnur úti og leið okkur að taka þá bara hænga í kvóta, þetta er svona, eins og segi, þetta er bara nútíma aðferð til þess að sjá svolítið hvað vart með höndunum. Ég nú myndi þetta að ná svolítið verið í langa og það er náttúrulega teljari neðalega, þó að hann tæki nú ekki alla fiskana sem ganga, en hérna, lang mest. Og í svona þessum lélu ám hefum við oft spurt sig, sko, hvort það veri ekki, þau segjum bara, ef að þú opna Grímsá og það er bara öllu sleft, svo getur þú bara sett þess vegna, þegar það eru 500 smálaxarkorinni gegnum telleran, þá er einn í kvota. Það eru 1000, það eru 2, eða þú veist. Þetta er bara nákvæmlega það sem að menn eiga að nýta sér í nútíma tekni að geta gert. Menn hafa gert þetta á Bretlandseyjum, öðruvísi telleragræður, en til dæmis ef að X magn, og þetta er víða, ef að X magna fiski er gengið, þá er opnað 1. mæ, eða 1. apríl, eða jafnvel eins og sumstaðar sko 1. februar. Ef ekki X magn er gengið í gegnum ána, eða gegnum teljana segi í ána, þá eru menn bara fresta opnunum og eru slíku. Já. Og þetta er líka svona bara, það er kannski annað sem er fróðlegt líka, sko, að við erum alltaf að sjá fiska hann í byrjun júni, sem hálfpartinn hverfa, ekki, og alltaf ykkur er nýri í Laxfossi og þú veist, hversu snemma koma þessi stóru, faraðir upp á dal og tínast og við erum ekki að náðum inn í veiði, sko. Við erum alltaf aðeins að færa þetta fram, en hérna, ég var 22. júni lengi vel, nú er ég opnað 17. júni, annað árið í röð. Já. Og bara með farið stangir, en hérna, þetta er mjög fróðlegt og ég svo segi, þetta á að vera í öllum ám, held ég. Það er mitt, sko, eins og svo ég vitni aftur í langa og þegar maður var þar 2019, þú veist, það er fjarlagsa kvóti, skerðu samningur einhverjum mörgum árum fyrir og bara allt í blóma, ég meina það var svaka sumar þarna 2015 og ágætt 2016, já. Svo kemur 2019 og þú veist, það er búið að selja veiðmönnunum föstum hennar fjarlagsa kvóta og þeir ætla bara að taka þá og með öllum kannski tækum ráðum og ótækum í einhvernig tilfellum, en þú veist, það væri svo... Það væri svo gott að hafa eitthvað sveigjanleiki í þessu, heyrðu, við erum að horfa að fara með katastrófu sumar, þú átt ekki rétt á þessum fjórum, þú veist, það er bara, það fáið laxar í áni að kvótin er núll. Já, ég hef meiri sér sko, og hverju ári hugsa ég með mér, heyrðu, ég ætla bara að færa mig alveg í katsinu lís. Mm-hmm. Þar hérna sko, svona samfæringi minn, mér langar það, ég sérstaklega sko að vera ekki að taka fiska síðsumars þegar þeir eru óbrúk hæfir og bara glata hráefni, en ég veit hvort sem hægt að kalla þetta réttlæta það, ég get samt sem áður
svona plástrað í samviskuna þannig að kúnnahópurinn okkar framundi verslunumannahelgi er kannski að taka einn af hverjum 20 fiskum sem þeir mættu taka sér. Kannski 2-3 sjóbyrtinga, flotta byrtinga, en svona svo er maður að færast í það, heyrðu, fiskur er fiskur, ef hann er 5 pund, þá er mér alveg saman hvort þessi sjóbyrtingur að lagst, þá nýtur þeim kvóta í þann fisk. Þetta verður alltaf verið, þú mátt drepa allan silung, en kvóti á laxin. Svo hugsaðu bara eftir svona mögur ár í laxinum, eða magrari, getum við sagt. Þetta eru kannski ekki á alþjóða vísu nein hór ár sem við erum að upplifa þetta. Þetta er fín veiði, en þetta er ekki það sem við þekkjum sögulega. Eða erum degraðir af, sko. Og svo sem merki hnignun, hvort sem að... Já, ég meina, það er bara staðreynd. Þú veist, þó að þessi fín veiði miða við eitthvað, það sem er gjörsala bóðist út þessu, þá var það kannski ekki eitthvað sem við erum að miða á. Nei, og við eigum að miða það að hafa þessar ár bara í einhvers konar meðaltali, 10 ára meðaltali á alltaf að vera viðmið, og ég meina, þetta gamla viðmið sem var nú bara útgefin leyfi fyrir hverju stönga, þessi 100 laxar á baku stöngina, þessar ár eru svo sem í meiri sé að þessum mögru árum, að allan að mínar ári er að uppfylla það alveg en þú vilt miklu frekar hafa 200 á baku stöngina sko. Já. Þannig að það er svona það sem þú vilt miða því við sko. Þú þarft líka bara að hafa góða veiði á þessum langdýrasta tíma, hann þarf svona að standa svolítið undir nafni og það hefur svona kannski auðvitað verið styrkur Grímsár, hún hefur verið rosalega jöfn í veiði þú upplifir aldrei vatnsskort kemur hann á 15. ágúst í þurrkasumri og það er bara, veist, menn hringi í mig deginum áður sem þekkja hann ekki nógu vel og spyrja mig hvort það sé eitthvað staða silungur, sko veist, koma svo uppbytir og horfa á fossin og allt og hugsa bara, heyrðu, það er ekki vandamál hérna nóg vatn og það er ein af hennar helstu verðmætum og ekki síst svona síðasta áratug eða tveimur, af því maður er búin að vera í þessu í þann tíma sko að þú er alveg hort á þessa þróun lengri þurkar og öðruvísi veður fara að manni finnst sko þó að kannski í veðurlegu samhengi séu 20 ár mjög stuttu tími þá finnst manni svona öfgar í veðri að kemur snjór á Íslandi eða það er snjór í komandi að kemur byrjar að rigni í september og rigni fram í nóvember þetta er svona ég veit ekki hverju öfgar norðustur hotnið í fyrra veist, ég kem í þistil fyrir þarna rétt fyrir 20. júni í skýta kulda og ég fer í 23-24 gráðum að bílastæðinu í Háralóns á 24. júni og það er eiginlega 23-24 fjarast þegar hiti bara allt sumarið. Já, þú veist að maður horfir bara á það og eins og við erum nú oft komin á þessu þætti að þú veist eins og við erum þig að standa að gera samlinga gert veiðifýlugum þá eru fiskarnir sem veiðast fyrir 10. ágúst miklu verðmættir heldur en fiskarnir sem veiðast eftir 10. ágúst. Það er það. Þannig að þó að eitthvað hausthól lendi í rigningu og fóðu 300 já. Og talan á angling.is sé ágæti í loka árs, já. Þá er það kannski ekki, þú veist, ef það skila sér ekki í upplöðin til veiðmanna sem er að borga langmesta peningana, nei. Þá er það kannski minna virði. Já, það er það. En þeir eru hins vegar að koma úr umhverfi, þar sem að þeir eru mögulega miklu þakklátari fyrir hvern einasta fisk sem þeir fá, heldur en kannski við sem degraðir eru af einhverjum langtíma meðaltali eru sko þeirra kúltur er bara öðruvísi og þann var það í sjálfum sér líka þegar við vorum í þú veist, 2000 lags árum hérna eða 3000 lags árum eða hvað sko kröfurnar eru kannski aðeins öðruvísi en þetta þarf að standa svona undir ákveðnu lágmarki að sé ekki einhver ördeða hjá mönnum sem er að koma hérna í 3 daga sko en það er það nú ekki í flestum tilhugum. Og þó að þessir hópar sem eru, viðst, þetta eru yfirleitt einhverjir hópar frá Bretlandi sem eru í þessum takti, sko, besta tíma hérna, þó það sé mikil veiðuvon, þeir eru ekkit að hamast allan daginn og eiga sér draumum að veiða 10 þann daginn, sko. Nei, kallar að koma úr stórborgar ís og þís oft og bara, þú veist, þeir eru búin að fá nokkra fiska, þetta er bara eins og með sjálfamann, ef þú er búin að fá einn í vortúrnum þínum, þá ertu helviti góður, þú er búin að brjóta ísinn og hérna, bara, maður finnur þetta sjálfur, ferðast ellendis ég farið á Kólaskagan í Rússlandi og fyrsti fiskurinn er alltaf fyrsti fiskurinn það er eiginlega svona bara eins og fyrsti laxin á hverju veiðitímabili, hann er alltaf þú veist, það er alltaf smá ekstra kikk í fyrsta laxinu. Heyri, Jón, víst ég með þeirna, ég ætla aðeins að blendsæta það með eitt 10 ára samningur í Grímsá hérna, ég kom hann að tvisa komið að þetta vera aðeins að gæta með
fáum við ekki fleiri grindalið þarna, svona hvað á hverju, þegar maður er með tvo kunna sko, og þarf að opna sko, einn að leiðin tilbaka, þetta er ykkur áskorun á veiðfélagi. Já, vonandi, hérna, en sko þegar ég tók við áni, þá var kúltunni þannig að þarna var að minnstakosti grindalið. Þú varst að strekkja sko ennþá gaddavír víðast hvar. Þannig að maður var þó laus við það. Þannig að hliðin í sjálfum sér voru ákveðin svona, það var ákveðin hérna, kúltur fyrst. Já, framförin lá í því. Ég var rosa gladur að koma og maður ekki allir útskorin í gaddavír að herða hann ykkur staðar. En, jú, ég myndi vilja sjá fleiri kindalið. Mér finnst þetta oft svolítið fyndið að maður er í dýrum ám, sko, þetta er ekkit einskorðast ekkit við Grímsá, sko. Nei, ég gæti bara ekki verið meira sammálaðir, þetta er, hérna, en þú ert bara að dvelja lengur inn fyrir hliðið, veið aðeins upp fyrir þig og aðeins niður fyrir þig. Ég, maður er oft með tvo kunna, maður skuttar einum og þeir opna nú fyrir mann hliðin, en alveg, næ, svo gerir maður tilbaka með hinn, jú, hann opnar öll hliðin, svo maður einn að fara að sækja hinn tilbaka, þá var það kannski þrjú hlið, þanga eitt, alltaf stoppa úr bílum, opna hliði, færa bílun út og... þetta er víða, þetta er eins og þegar maður fer að veiða og það er komin svona, menn eru búin í smalamennskun á haustin. Já. Það getur oft verið skrautlegt öll hlið og allir gaddavírar búið að herða allstaðar. Já. Og svo eru veiðimenn að reyna að bardúsa við það að komast meðfram ánum eða inn fyrir ákveðin hlið og hérna, passa sig að missa ekki hjörðina út. Þannig að þetta er sama. Þetta er hérna. En ég myndi alveg vilja sjá svona bara kindalhið grafin niður hverjum einasta slóða. Já. Það er aldrei að vita, nú erum við að fara í svo margar endurbætur. Við slunum sjá hvort ég ná að fækka hliðunum. Ég seti þetta á hérna, ég seti þetta á to-do-listan. En þetta er bara með svo margt í svona, í þvist veiðfélögum og eins og þú þekkir náttúrulega og ert kannski ekki í nefnir stöðu til að koma þetta á henn. En þetta er ofta helvitt spartningur í svona litlu matriðum. Og það sé oft ekki nema bara vinna eða eitthvað baka það, sko. Já, já, þetta hjálpar þér oft, það er kannski annað sem hefur kannski svolítið horfið úr þessu, að það var svona heimamenn í leiðsögumennskunni, það sem þú gast svolítið innbrað á þessu í hérna gæta kompunni, það hefur þetta kannski bara, það örlaði svona á því þegar ég var að byrja að gæta, en svo hefur þetta alveg svona fjarað út, sko, heimafólk að vinna í veiðihúsinu eða heimafólk í leiðsögumennsku, þetta hefur, eins og margt hefur breyst, sko, og kannski eðlilega. Þá hefur þetta svolítið breyst. Þeir eru þarna síðustu svona móvíkarnefnir, Egil Jörnustall og Andrési Síðmúla í Þverá. Já, þetta er mikilvægt samt sem áður, sko, að svona tapa ekki, þú veist, þessum skilningi, að því að þú sem leigutakið kannski alltaf að nuða og tuða yfir einhverjum atriðum, sko, og þetta svona, og menn búin að vinna saman í 20 ára og þetta svona, það dofnar heyrnin yfir þessu, sko. Já, já. Og það er bara verkefnum við sjálfum hans, þegar maður búin að lengi á staðnum og lengi á ákveðnu stað, það er maður er að reyna að hugsa að verða ekki partur af innréttingunni, sko. Já, og þú veist, og leita eftir feedbacki frá viðskiptavinum og þeim sem eru að koma og vinna hjá þér það sumarið og svona fá lista frá fólki þeir sem maður finnst mega bæta og svona, flest allt sem maður fær er á listanu hjá manni hvort þið er en maður er ekki innræður í þessu umhverju og maður verður að vinna með fólki og svona sína því líka skilning og þú lærir það alveg líka, sko. En í löngu samstarfi getur líka og það hefur alveg gerst, þú ræðir þetta bara meira hreint og beint, ertu ekki að fara í kringum hlutina. Nei. Og sumt er hægt að gera og sumt er ekki hægt að gera, sumir landeigendur vilja lagfæra hluti hjá sér, sumir vilja það bara ekki, þú eru bara bera virðingu fyrir því. Þannig að hérna, sumir vilja byggja laxastega og sumir vilja það ekki og sumir telja það hérna, þeim fjármunum vel varið og sumir telja það ekki, sko. Þetta er bara eitthvað sem þú svona reynir að passa að vera ekki sko, samdöuna en það er mitt hlutverk sem rekstraræða láni að endurspegla á einhverju leiti viðhorf veiðimanna eða miðla að minni reynslu að reyna að bæta umgjörðin á veiðisvæðinu og umgjörðin getur haft með svo margt að gera, hún getur haft með matinn, með húsakostinn, með þú veist, veginna, alla hólóta og menn missa úr sér tennurnar bara að keyra og svona, þú veist, það er þetta sem að allir þessi hlutir skipta einhverju leiti máli. Svo hefur alltaf líka, kannski þú veist, með vaksandi svona verðmættum og verðmyndin í þessu að hérna, þú veist, hlutir eins og bændadagar og annað, það var alltaf svona svolítið breyst, þannig að kannski bændunir sem eiga átnar eru mjög litlu sambandi við raunvægilega vöruna sem er mjög höndarum. Þú veist, þannig að þeir þurfa aldrei að keira þessa vegi og opna hliðina innir eða svo við notum bara það dæmi, sko. Nei. Og það, þess að segja, það hefur svolítið, það hefur bara... og við bara sögðum áðan með leiðsögumennina sem voru heimamenn í Gata Company. Þetta hefur bara svolítið horfið en hérna en já, okkar hlutverk er það að reyna að fara yfir þetta. Já. Eða bara að
eins og við höfum kannski gert svolítið núna upp í Grímsá að við höfum bara svolítið markað þá fjármunni sem að fara í ána og veiðihúsið í þessum 10 ára samning. Þannig ég er mjög ánægður með þennan samning. Ég hérna, hann rammar inn allt það sem að við erum kannski búin að vera nöða og töða yfir og hann er líka veiðifélagi kemur með framlag tilbaka þannig að það er líka metnaður þeim megin bors. Þannig að þetta er bara mjög spennandi tímar framöndan og ég hérna ég sagði alltaf þegar ég tók á að legu að þú hlýtur eiginlega að vilja skila ánni betur af þér heldur en þegar þú tókst við henni. Það verður svona kannski legacy þitt þegar þú hættir með þetta. Já. Að hérna og eitthvað tíman kemur sá dagur ekki nema börnin mín alltaf fara út í þennan bransa. Ég ætla að reyna að hafa vit fyrir þeim að gera það ekki. En ef við tölum á sem að hérna einmitt er nú kannski vissulega á betri stað í dag heldur hún var þegar þú tókst við henni og það er Laxá í Dölum. Já, hún er bara ég svo sem hafði alltaf tengingu þar eða fyrsta áin kannski þar sem ég fór í svona veiðitúrin með mat og gistingu, jú kannski norður á var það að vísu en svona dalirni þar á eftir ég hafði tengingu við dalina bara í gegnum pappa sko, hann bara veslaði kjötafningan og hérna þekkti marga landeigundur hérna hann er hún svona einhvern veginn fittaði rosalega fljótt inn hjá manni og hafði alltaf átt svona stað hjá manni við tökum við henni 2014 við fáum bara símtal í lok nóvember, byrjun desember 2013 og á henni laus og okkur er bara við erum bara spurðir að því hvort við höfum áhuga að koma að henni og við bara ég svaraði því bara já strax í fyrsta símtali og þá fór svona fórst að hugsa þetta og hafðir ákveðna sína á þetta eins mikið og mér þótti gaman að veiða fiska á maðk eða beita því þá var það á þeim árum þarna var þetta svolítið fjarað út þú með því að verða leigutæki, ég veit ekki hvort að það eru örugglega allir sammála mér, þú verður svolítið laxapappi á þessu og svona respektið fyrir hverju kveikindi sem gengur í ána já, hann kannski breytist, þetta er staðrind, allavega við mig Þetta er bara rýrnun í hillinni já, það er það líka sko, viðskiptalega auðvitað er veið að sleppa nóbreinir, en svona þú, og eftir því sem þú bara færð fleiri veið með tíðin sem segja þér harmsögur á utan, þá ferðu kannski að meta þetta enn meira að ganga vel þetta og náttúrulega aflahroturnar í Dölum síðsumars hafa alveg haldið áfram þó svo að sé engin maðkur sko. Fiskurinn er náttúrulega alveg kolklikkaður hann í töku og þau lendir í moment í þessari á, þá held ég bara að þær séu ekki margar á Íslandi þar sem að þú upplifir það moment að geta fengið 20 fiska og reynum litlum veiðist að þetta er kannski Laxá í Ásum miðfjarar á í einhverjum tilvikum þegar fiskurinn er að strauja upp sem eru náttúrulega þrjár mismunandi ár sko. Fjórar í raun hérna þetta er svona það sem aggressionin er alveg bara maður bara setur hljóðan stundum þegar maður sé fisk nánast syndu upp og þurft og eftir einhverju hitsi sko. Þannig að hún hafði alltaf þetta element en með því bara að í fyrsta lagi setja kvótan úr 10 fiskum engan maðk niður í 2 sama bara við vorum með upp í Grímsá þá höfum við bara ég meina hún er bara stabíl í þessu 1200 laxa meðaltali sínu á 4-16 því að við bara ekki bara breyttum agni og minguðum kvóta við byrjuðum að taka hana nöður úr 6 stöngum í 4 stangi fyrir part sumars svo höfum við aðeins verið að breyta því aftur þetta er svona miðja júli núna cirka sem hún er komin í 6 stangir út veiðutíma og það er svo sem nóga veiðistöðum fyrir vestan en náttúrulega meðan að Grímsáin er svona ykkur stöðuast á Vesturlandi í vatnið þá er Laxá óstöðugast alveg í hináttina já, hún er það og kannski er það partur af sko aggression fisksins sko þetta að þú veist vera klár í gírin að ganga þegar að tækifæri gefst þetta já. Er kannski eitthvað DNA í laxinum þarna já, bara alveg klálega og hérna stundur það ekki nema að draga fyrir sólu eða smá gjóla á kristnapólla þá verður bara allt vitlust og þú kannast verið að lemja þetta í einn og hálfan dag í logni og það gerist ekkit sko en nóg var að fiskinum og hann sýnir sig líka dúlugu við að sýna sig í dölunum menn sem hafa upplifað momentnir í þegjanda og svona, þetta er ótrúlega moment sko, þetta er eiginlega bara algjört bíó en hún hefur allt til brunns að bera að sko, og kannski breytingin þegar við tökum við þessu og við erum búin að fá sko 1600 laxár, 1700 laxár en stopnininni núna, stoppstærðin hrygningin, þéttleikin er með því móti að ég er samfærir það að næsta sko
ef þú tölum gamalt 2000 laxa ár í laxóði dölum sem að gerðist alltaf reglulega þá gæti ég alveg trúa því að dalirnir vegum eftir að sjá hana á mínum 10 árum fara bara í 3000 laxa veiði sko. Ég alveg samfærir það við munum sjá alveg svona öfga ár í henni, við munum sjá svona eins og þegar Rabbi fekk miðferðar á í fangið og upplifir það að áin gefur ykkur 5000 fiska ég samfærir það að við munum sjá svona öfga veiði í laxóði dölum á næstu árum það náttúrulega þeir líka búin að fleiga Sólumfoss já, laxastíði þar, veiðifélagið og það líka það sem að sko, að því maður tala langtíma samninga þegar þú finnur metnaðin hinum með við borðið þá verður metnaður þinn automatist mikið meiri já, menn, menn eru bara klárir í þetta menn vilja bara taka sína eign og þetta er þeirra eign ég er bara umsjónaðali við þeirra eign þegar að metnaðurinn að þú veist, laxóði dölum í 1200 laxum og 6 stangir er helviti góð laxveið á sko. En hún já. Er rosalega í 2000 fiskum og mögulega til lengri tíma getur það enn meira aukið verðgildi landeigenda við Laxá Laxastíðin er bara hluti af því þú ferði í Sólumfoss, fleigar þetta upp náttúrulega það er undanfari á því verkefni þú ert búin að flytja fiska í mörg ár upp fyrir sko eða við byrjuðum á því að það var alveg að krafti þegar við tókum við og fórum að grafa hrogn og sem sagt halda áfram að flytja fiska svo bara kemur Laxastíðin það er hleyft á hann og það fara 100 fiskar upp fyrir Já, bara leið, það eru fiskar á leiðinu Þannig að það eru komnir íbúar upp frá svo bara spurning eitt árið er kannski 70-150 en ég held svona hægt og bítandi núna þegar fiskurinn fer að nöppið til sjálfur sem alltaf best að þá muni þetta bara þetta gæti alveg skilað okkur til lengri tíma 200 lög sem ég veiði sko Sér þetta fyrir þessum veiðisvæði eða bara búsvæði Já, veiðisvæði Til að byrja með náttúrulega ertu bara með blátt bann við að taka einn einasta fiskarnu frá en sko fyrir þá sem þekkja það er hérna laxá skiptist í raun í laxalæk sem að lendur upp í laxárvatni það sem áin bara þegar er þurkur vallar rennur þá er vatnið þetta úr skeggjagili það svæði er bara svona ég veit ekki hvernig getið lýst í þetta er allt öðruvísi laxá í dölum sko. Mm. Þetta eru gljúfur barmar og tærir litlir hiljir og ég held að geta verið mjög gaman svona samhliða því að við munum laga aðgengið þarna upp frá mögulega lagfara einhverja staði, svona malarstaði og þá getur þetta verið mjög skemmtileg svona skemmtilegt krydd í flóruna þarna. Þannig svolítið þver á í Haukadal eða eitthvað svolítið. Já, nema með kannski auðveldar aðgengi, eins og það ekki þægilega. Þetta er mjög fróðlegt og svo er náttúrulega bara áin eins og ég segi þetta er, hún er rosalega fjölbreytt og hérna og maður er búin að upplega þarna svo ótrúlega moment sko. Það allavega kemur engin heim úr laxa í dölum og segist ekki hafa séð lax. Það bara gerist ekki. Þetta er alveg ótrúlega frjótt kerfi verið störa, framlega alveg ótrúlega mikið að segja. Já, og maður hugsa bara meða við meðferðin á þessu í gegnum áratugina. Sko, breytingin er kannski svo í dag og frá því að við tökum við að þú veiðir 1000 laxa í laxóði dölum og það voru 950 drepnir í það að þú veiðir 1000 laxa í laxóði dölum í dag og það eru 900 ennþá í ánni. Svo verður auðvitað bara að reyna að monitora þetta ég hef ekki mikla trú á offsetningskenningunni en það þýðir það ekki að þú hættir ekki að velta því fyrir þér sko, hvort að staðbundið kunni að vera offsetið ykkur staðar, ég held bara fiskurinn með sporð og ef að bestu hótelherbyggin er upptekin að þá færa menn sig bara niður úr penthásinu og efstu hæðunum niður í mögulega bara kjallaran sko. Ég held þetta sé svolítið svoleiðis þetta er bara skepna sem er búin að lifa af hérna í árþúsundir og hérna, hún er alveg fær það að finna sér stað til þess að rigna á, sko. Mér finnst alltaf þegar maður lendir í þessum ofsetningar, hérna, sko, umræðum við menna, hérna, þá getur maður vill hendi að, já, var þá bara nánast engin lax hérna við landnám, hefna. Já, já, akkurat. Þú veist, akkurat. Var þá bara allt í volli út á ofsetningu? Já, já, og ég meina, það er bara líka, hefst, fækkun laxa í heiminum er staðreind. Á 20 árum hefur þetta sko, 80% fækkun á laxi. Það er staðreind. Alveg sama hvað okkur finnst eða hvort við viljum veið og sleppa eða ekki sko. Og þá spyr ég mig bara og þetta er auðvitað, menn geti alveg sagt þetta sé viðskipta formi hjá mér sem er að ég væri alveg nákvæmlega sömu skoðuna sem veiðimaður að það veri ekki rétt ákvörðun að vera að drepa alla laxa. Ég held að við værum, ef við ekki hafið þessa vegferð svona getum við sagt að ykkur ráði upp úr 2000 við vorum nú fyrsta áin, Grímsá var fyrsta áin í Borgarfirði sem bannaði að drápa stóllasi ég tók við ánið að mátti drápa 8 lax á dag sko,
átta stangir þú veist, átta sinnum átta á dag og það var alveg að gerast á einhverjum einhverjum tilvikum einhverjum haustrygning og hérna og eru við alvöru þar í dag að við viljum fara að taka sjens á því að segja að veið og sleppa virki ekki og við viljum freka drepa allan fiskin eftir 10 ár eru við þá, hvar eru við þá stattir sko er ekki betra bara að gefa lífríkinu leifa því að njóta af afan sko ég ekki að segja að þú getur ekki tekið með þér einn og einn en er ég að leifa það í flestum tilvikum nema fyrir austan þannig að hérna veist, einhverjar plastbókamyndir og laxa í dölum með 200 laxa á og grasblettinu fyrir framan Malboropakka og Smirnoff-pilli þetta bara heyri sögunni til og ég, veist, maður bara brósir þetta í annað þegar að sé þessa myndir en mér veist miklu skemmtilega að sjá þessar torfur í áni og menn svona kunna orðið betur og betur að fara með þetta líka þetta er ákveðið þroskaferli svo sem og hérna þetta er bara, já, ég held að við eigum svona bjartari von við eigum von bjartari tíma ef við hugsum vel þetta heldur en að gera það ekki sko. En það líka bara, þú nefndir hérna viðskiptasjónarmið sem að menn oft snöggir í þetta snúgust allt peninga og svona en það má náttúrulega ekki gleyma því líka að ef að hérna menn hefði ekki tekjur þeir sem að eiga þetta ekki þú sem umsjónunaðali ef að landeigendur hefði ekki tekjur af því að menn væru að veiða þessa laxa og sleppa þeim þá væru þeir bara að veiða þá og selja þá í bónus skilur þú veist, eða þú veist, skilur hvað ég að veiða eða er ekki, nei, bara, þú veist, hvort allar verið hvala skoðun eða hval veiði en þú færðingan pening fyrir sko, þó að mér þykji sjóhaldislaxin sem ég horfa á í fiskborði einhverstaðar óeðlilega dýr sem ykkur kjúklingur hafsins og ykkur vara sem ég myndi aldrei leggja með til munns að hérna sko lax, ég get svona bara tekið borga fyrir hérna, alltaf meðal fiskur sem þú dregur svona upp úr onni og smellir mynda eða heldur honum onni í vatninu sem að menni það nú meira að gera alltaf hann sé ekki 60-70.000 kall Já, hver einasti lax? Hver einasti lax? Og alltaf hann hafi ekki verið í ykkurum ám síðustu kannski 3-4 árin þar sem viðum séð ykkur á svona smá dýfur niður hann getur örglega verið 100 áskall Já þá aftur, jú, eitthvað viðskipta sjóna með en ég bara tölurnar eru þarna það, þú veist, ég bara akkur ekki að reyna að halda ykkur í lífi í ykkur þannig að, þú veist, börnin okkar geti hérna, farið og veitt lax algjörlega og ég meina og þú veist, skila þessum tekjum til þá raunur leigenda sem eru þá bændur í flestum tilfellum já, og það er náttúrulega þitt að reyna að upplýsa þín veiðifélög og vinna með veiðifélögunum og þú getur ekkit komið að inn og kaffart alla og ætlað að gera allt og eru að sína þú veist, það er arður og menn eru í búskap og oft bara erfiðum búskap þó að Kristján Þór hafi sagt að hérna, sauðfjárbúskapu veri bara hobby þá get ég nú ekki verið því sammála sko. Fólk, þegar þú ert í jafn miklu samskiptum fólk er vakið og sofið í sínum búskap já, alveg eins og við veiðum menn eru vaknir og sofið yfir okkar hobby og áhugamáli og ástríðu sko. Og ég held að með okkur leigutaka við erum helviti margir í þessu upphaflega að algjör í dellu og ástríðu hins vegar auðvitað er ekki takt að horfa fram hjá viðskiptalegu hagsmunum þegar úr þannig að greiða hátt í 100 miljónir fyrir hver einustu áhjörn á suðvesturhorninu sko. Það, ég meina, þú veist þú ert bara með fjölskylduna þinn undir í því þannig að þú verður að geta selt veiðilegin það er bara klárt það annars bara fer þitt fyrirtæki á kvolf þannig að þetta, þú veist auðvitað spilar það inn í en þetta er hins vegar allar ákvarðanir sem þú ert að taka þú veist, það er endurspegla ég held þú getur, ef þú ert búin að overprísa á eða þá selst hún ekki sko. Ég sé ekki þú veist þá hlýtur markaðurinn að bregðast við í að ykkur leiti hins vegar erum við með auðlind takmarkaður stangafjöldi takmarka magna af ám þó svo að við höfum búið til það nokkrar og þetta er ekkit að ég meina við tökum ekkit mikið fleiri ár og setjum búin til hafbetar ár á Íslandi ég veit ekki hversu margar væri eftir Já, það verður kannski að gera ykkur alvöru sprengju í Hnjóská Já, það er hérna en það er eftir með náttúrulegt kerfi sko, en það væri kannski synd að kaffara ykkurum fornum bleikjustofni fyrir þetta sko, eins og kannski má segja að vissu leiti hefur verið gert í Rangánum með sjóbreytingin Hvar stæðu menn í dag með 2000 sjóbreytinga veiði í Ytri Rangá væri ekki bara geðvægt veiðu svo bakkanum og
Ég held það, ég meina að menn er að borga 12.000 dólarar vikurinnir í Argentínu til þess að ferðast þangað yfir allar nöttin. Og þetta umhverfi fittar í allt sem að heitir sjóbyrtingsá, sko. Mm-hmm. Þannig að auðvitað, en hugur manna á þessum árum var ekki endilega að drepa sjóbyrtinginu ráni, hann var bara að skapa sér mögulega meiri tekjur vegna þess að laxin var alltaf ofar í þeim stiganum að skapa þér tekjur, sílungur var bara sílungur. Þetta hefur svolítið breyst núna. Menn bara meta sjóbyrtingin meira, en það er full ástæða til, þetta er frábær fiskur og býður okkur hérna heim á Íslandi upp og í raun mikið lengra veiðitímabil heldur en laxin gerir. Og raun hafa mögulega að veiða virkilega stóra fisk. Já, bara heldur betur. Með að þyngd í svona venjulegu sjóbyrtingu og svo kemur 500 fiska er töluvert hærri. Já, ég held að sé oft bara haustveiði í þessum ámanna í kirkjubæklaustur, það er bara meðal fiskurinn tíupyndari. Já. En hún er kannski, þú veist, hún er dindóttari úrt með jökulár þar sem að það renna í og það er kannski þeim ástíma sem er veður og... Já, sögulega séð kannski svona, já, það er aðrar áskorunir, getum við sagt, heldur en að vera á miðju sumri á stuttinum að bóla upp í borga fyrir að veiða. Þú liggur ekki í lautu að geta súkkulega húðu jarðaber Nei, nei. Hérna í Tungufljóti 18. oktober, sko. Nei, nei. Við fengum að reyna það í og Birkir síðasta haust. Já, nei, þú fer með jarðabera bakkan bara inn í bíl og setur miðstuðin í gang. Já, já. Það brána súkulaði. Einmitt, sko. Og svo kannski horfur brána hverfa í eitthvað hamfara flóð, sko. Já, já, við höfum allir lent í því. En heyrðu, þetta er líka bara eins og að fara á vorin. Ég hef nú farið í Tungufljóti sóttum það á sínu tíma þegar að stangofa með þetta. Oft og ég man eitt skipti var bara alveg stórkostlegt. Við keyrðum í hríðabil, það var svona jaðraði við að veginum erði lokað og við komum að fljótinu, þú veist, og það var bara snjór yfir öllu, það var ekki einn vök. Svo daginn eftir fór eitthvað aðeins að hlýna og menn fóru og fundu sér ykkur að vök og voru að reyna að brjóta hana í neofreimvöðlunum stækkana og svo myndaðist smá vök svona eins og meðal tjötn, þar voru menn að móka upp sjóbreytingi, sko. Þannig að þetta er, ég er ekkit viss um þú myndir veiða lax í þessum skilurum og ég veit að þú myndir ekki veiða lax í þessum skilurum. Ekki í sama mæli, sko. Þannig að hérna... Við vorum einmitt að klára eitt svona túri og Birkir í Eldvatni og Tungufljóti núna. Já. Það er svona fyrir áhuga saman, þá geta þér kíktir á Patreon og séð eitthvað svipmyndir voru því fljótlega. Já. En hérna, áður við förum alveg út dölunum, Jón, hérna Þrándagil, veiðhúsið, þetta er svo koma... Þú veist, það léttur svona verbúðar fílíkur í þessu, sko, það tala sjónvastættina ekki actually verbúðir. Nei, það er hérna, ég geti ekki verið meira samanlega, það er ákveðin rómans. Þetta er svona sko, Stelli Orlofi, tímahilski eitthvað. Hún er búin að, sko, panellin er búin að koma öruglega svona síðan þetta var sett upp, hann er öruglega búin að verði í tísku alveg nokkru sinnum þess á milli. Já. En hérna, nú eru heldur betur framkvæmdir í gangi og byrjuðu bara strax í janúar við bara kláruðum samningin að ég byrjuði í janúar og það var bara fundu veiðifélagsins sem staðfesti hann og menn bara mættu tveimur dögum síðar að moka út úr húsinu og það er rosalega spennandi og hérna ég þarf að fara að rúla mér núna bara á næstu dögum að reyna að koma og kíkja á og taka smá myndir og komin á síðuna hjá okkur, leifa hérna fjölmörgum aðdáendum laxar og sjá hvað er í gangi, en það er svona partur að því að bæta umgjörð og margt sem var rætt í aðdragandanum mögulega að byggja nýtt hús á flötinni fyrir ofan Kristnabóll, en þetta var svona lendingin og ég held að hún sé skynsum að nýta þann húsakost svona sem er að vera ekki að dæla svona húsum út allar kopagrundir. Þannig að það er bara mjög spennandi og mun bara gjörbreyta, það er svona kannski það sem að við kannski þessu verkefni konir lengra með umbreytinguna á ánni og húsið við staðið eftir. Mm-hmm. Þannig að nú nærðu svona að koma hvoru tveggja á þann stall sem að hún á sannarlega heima í og hérna, og eins og ég segist þegar við erum búin að skella húsinu þá kemur 3500 lags árið þarna. En þetta er hérna, þú veist, þeir eru ekki að rífa gamla húsið, þeir eru að stækka og bæta. Já, veiðifélagið er, og þetta er rosalega vel undirbúið af hálfu veiðifélagsins, þetta er allt teiknað upp valiðin, það er stækkun fyrir þá sem þekkja stækkun út í eldhúsinu, þannig að gamla borðstofan verður stofa í dag, gamla eldhúsið verður borðstofa, þannig að eldhúsið er byggt út og það var byrjað á því og gert síðasta haust og herbyggin tekin í gegnum, gert í tveimur áföngum, svona seinni áfangin á framkvæmdunum verður haldið áfram núna í haust. Það sem að kannski menn þekkja sem gæta aðstöðuna og kannski elsti hluti húsins, hann verður tekið næsta vetur. En þetta mun bara, eins og segi, setja ána á þann stall. Þetta er þetta mikilvægur hluti þess að
hafa góða umgjörð um veiðisvæði en aftur kannski þá talar veiðimaðurinn Jón þetta má ekki fara þannig fram úr böndunum að þetta svona menn séu komnir inn í einhverjar algjörar marmara hallir og það ekki minn skilningur á flottu veiðuhús endilega sko. Nei, ég held að við séum sammála þar. Já. Það málur góður aðbúnaður og huggulegt og allt svoleiðis. En allt saman, það alveg hægt. Og þetta þurfi ekki að vera einhverju kampavinshellar. Nei, alls ekki. Og ég, þú vilt ekki búa til veiðihúsið á ekki að vera hótelherbyggi ykkur stær í Dubai. Sko. Þetta er svona, þú þarft að reyna, já, vanda til. Og talandi um landeigundur, ég held að þau með alveg eiga það, eins og landeigundur, eins og þvera höfu verið í gegnum tíðina. Það er oft hort á það, alltaf verið til fyrirmyndar. Jón Ólafs á sínu tíma, við þekktum hann og hérna, og maður horfði alltaf svolítið í það þegar maður var að byrja þennan hérna veiðihúsarekstur. Já. Það var alltaf svona látið vel af og maður svona horfði á það, hvað erum enn að gera þar og en hérna. Svo var alltaf starir og veiðifélagið haldið áfram bara. Já, bara og bætt en enda nýtist það þeim, rekstrareiningin hún bara verður betri, já. Býður þeir upp á fleiri möguleika og það má kannski segja það að það hefði allatíð nýst Grímsá gríðalega vel að hafa 15 herbyggi fyrir veiðimenn í áttastanga á. Mm-hmm. Og gefur okkur enn fleiri möguleika núna hafandi sko skugga líka niður frá að, hérna, það er þetta stækka veiðisvæðið ef að svo ber undir sko. Já, þetta er heldur snið, þetta er svona eins og Ingo kom inn á hérna, með þegar þeir fengur brennuna inn í þverra það gefur möguleika á ákveðum fyrirtæki hólum bara frábært og þú ert in control á öllu svæðinu þú ert ekki með ekki öðruvísi agnir í ós eða þú veist, þetta er svona bara á ekki saman sko En hérna, já, fyrir vestan mynd að breyta þetta mynd bara, þetta er punkturinn yfir yð núna í áframhaldinu en við erum hvergi næri hættur það er svona það er algjör ósk mín að fá teljara þarna líka já. Ég held að það væri mjög fróðlegt í Laxá í Dölum að sjá heildar laxgengd sem ég held að sé alveg svakalega mikil og ekki síst stórlása hlutallið, ég held að í Laxá séum við með svona í dag algjörlega topp þrýr í stórlöksum á Íslandi, ég bara er tilbúin að fullra það. Það líka, þetta er ekki svona, hvað maður segja, þetta er ekki að meitla inn einhvern veginn svona eins og ykkur er friskar og hverju flóð, þetta kemur rosalegum guðsum. Já, og svo höfum við náttúrulega verið að reyna að miðla, við höfum haft hann aðgang og vonandi til framtíðar tekst að svona búa þannig hnútana að við höfum ykkur að svona litla miðlun upp í Laxárvatni, þar sem hægt er að hérna tappa af ef þú lendir í sumri eins og í sumar sumarði í sumar var reyndar alveg algjörlega sér á báti allir ekki mesti þurrkur á svæðinu í 50 ár sko samfelldur þurrkur þar sem að þú ert í raun bara með einn þriðja ánneila bara rosalega erfiðan í veiði því að fiskurinn bara komst valla upp fyrir kristnaboll sko. Ég kom að þeim mitt í Haukadalsrafi meðan ágúst að gæta og þá var á henni 1,2 rúmmetrum. Já. Og sko, þá er dalinni konur undir rúmmetir sko. Þetta er bara mjög erfitt og þó þú hafir eitthvað miðlun og getið klift úr því að þá ertu búin að nota hann á þessum tíma. Það er smá pissi í skóna sína þau, það er lítið smá stund en svo er náttúrulega bara fjara undan því. Tilgangurinn með miðlun kannski að því að þú ert með kannski langa vatn, þú ert með hítarvatn, sko stærri vötta sem þú getur miðlað og dugar í lengri tíma, þetta er svona pínu sturtun sko. Mm-hmm. Þetta er eins og sturtaniklu en sko ef þú ert með mikinn fisk úti í sjó á flóðinu, það er stórstreymt, þú getur komið og flössað þess aðeins inn og fengi fiskin inn í systemið sko. Já. Það er svona tilgangurinn kannski með þessari miðlun fyrir vestan. Mögulega getur þú temprað þegar þú færið aukarigningarnar haustið. Mm-hmm. Tempraðan eitthvað en það er erfitt að tempra hana þegar hún fyrir í gang á haustið. Fiskurinn veiðist á stöðum sem er yfirleitt á þurru megin þóra veiði tímabilsin sko. En hérna, mér langar að skipta aðeins umræðinu Jón. Hérna, nú er COVID búið og við einhvern veginn lifum á tímum þar sem að það hefur bara aldrei verið jafn erfitt að fá veiðileg á Íslandi og allt verið seljast upp. Veiðin á niðurlagið er á hérna sama tíma einhvern veginn eftirspurnin á einhverju skvínandi uppleið. Er þetta góðu tími til þess að vera veiðilega sali? Ég hef átt verri tíma að vera veiðilega sali. Þetta er hins vegar bara það að þetta er svona, ég veit ekki hvernig maður geti flokkað þetta í sko ellend eftirspurn og svona markasetning almennt svona upp úr svona síðustu 10 árin kannski og ert með mjög stöðugan hópa ellendu veiðmenn. Eftir hrunið hurfu íslensk fyrirtæki
ykkur leiti hafa hefur það svona kannski aðeins bæst í síðustu 3-4 árin og sko eitt fyrirtækjahol er heilt hol, þannig að þetta þéttir alveg heilmikið þú ert með mikla eftirspurnað utan með, eins og segja, takmarkaðan stangarfjölda þú ert ekki að bæta við þetta ég held bara í COVID-inu og upp úr því og núna og náttúrulega með lokun í Rússlandi ég meina við sjáum ekkit áhrif á lokunar í Rússlandi en innum mæli fyrir kannski haustir, við ferum að selja næsta sumar sko en hérna þetta eru fjölmargi þættir, ég meina þú veist, Íslendinga voru lokaðir hérna á Íslandi, mest megnis þú veist, þar gólvellir voru uppandaðir, fjallahlaup voru uppbókuð þú veist, það var búið að plokka megin þóra strandleikjunar þú veist, þetta er bara örninn var með hjól, þú veist, er að fara á biðlista sko, þetta er bara þostin eftir afþreyingu var til staðar og þú fannst alveg að margir svona, jafnvel gamlir viðskiptavinir sem áttu og eftir einn veiðitúr var allir konur í 3-4 aftur já. Þetta er eiginlega bara svona, já, ástæðan fyrir þessu. Og fólk einhvern veginn alltaf var til líka bara mikið að nýjum veiðmönnum maður já, já. Bara talaði þar sem eru bæði Dodda bróðin hinn í veiðfélaginu og fleiri sem að þekkir í bransanum að þau byrjindarsettin bara runnu út Já, voru uppselt bara þetta er bara líka, það er alveg kynslu, það er alltaf talað að sé engin ný kynsluð í veiðinni ég ekki alveg sammálaði núna, það eru svona síðustu missir og síðustu árum hefur komið upp þetta er ekki beint til ykkar en það er svona góðaris árgangur þeir sem upplöðu það að geta farið í dýra laxveiði fyrir hrun og svona á þessum árum með foreldur sínum ég meina, minn yngsti bróður Doddi hann upplöðu það miklu meira heldur en ég Já. Að fara í dýra laxveiði ára og veiða og svona alltaf var bróður hans komin út í þetta og honum var hent upp í veiði úr bílprófslausan og eða var stundmilli stríða þá gæti hann farið út að kasta sko. Þetta er kannski breytingir þessi kynslu sem að kannski fekk að upplifa þetta þú veist, ég meina þú getur auðvitað að fara í alla veiðbúður og sko sal á flugunýtingarefni síðustu 5 árin versus 15 árin þar og undan þó svo viðum alltaf haft menn að nýta flugur sko, en ég, mér bara finnst þetta að vera þróunin og hún er, hvað varðar til dæmis að taka krakkanir sína með í veiði hérna ég meina, kvennahol á Íslandi er ekkit nýtt þetta bara, það er svona bara upp úr 2000 var þetta bara orðið mjög algengt þú veist, þegar ég byrja upp í Grímsá 2005 er veist, þetta er engin nýlunda að konuhópar geti farið saman á veiða þetta er færst í vöxt úti að menn séu að taka hérna, dætur og sinni með sér að veiða þar með kveikju við á öðrum kynslóðum þetta á sínum tíma tapaðist svolítið með Ameríkönunum allar ár voru fullar, hún á Íslandi fulla Ameríkönum Borgarfjörður Grímsá fullt á Ameríkönum öll stórfjölskyldan með þetta svolítið hvarf á meðan að Bretinn hefur svona viðhaldið kannski meira veiði svona niður til annara kynslóð menn áttu sínar vikur í Skotlandi og allstaðar og hafa svona haldið í afiðin fóraðna og langa afiðin áttu þessa viku og eitthvað svona sko og þetta hefur svona allir þessir þættir einhvern veginn mynda þessa eftirspurn og bara já ég hef átt verri daga að ég selja veiðileyfi en það er líka að samanskapi kannski pínur leiðilegt að koma ekki fólki að Já, einhver leiti, en líka eins og maður kannski sér fyrir sér er að maður þarf ekki að horfa á nema, þú veist, það var gerum nýjum samningu við nýja söluðal í Norðurá hítaráar í útboði núna ekki búin að sjá tölutnan úr því en ég get ímynda meira þessu að háar lagsa við Leirásveit er búin að boða útboð, það er nú kannski minna frest að því, það átti að koma í februar en hérna og svo tókst þú náttúrulega þátt í útboðinni í Rangá Já. Þú veist, það er miklu leitin alltaf, endar þetta alltaf þannig að þú endar bara að selja dýrari veiðileyfi, jafnmarga stangir og meira sem fer í hérna, landeigandann, eða hvað? Já, ég held líka sko, það sem við reynum nú ofta að presentera líka, ef þú ætlar að reyna að selja dýrt, að þá þarf umgjörðin og varan að vera góð, sko varan sem heitir laxin er eitthvað sem er ekkit í þínum höndum sko. Veðrið er sannlega ekki í þínum höndum en þessi umgjörð er í þínum höndum og ef þú ert með traustan og góðan kúnahóp þá er það í raun lang mikilvægasta sem þú átt ég er búin að gangi í gegnum sko efnahagsrun sem veðilega sali
innan gæsalappa sko veiði hrun á okkar mælikvarða nokkur núna á síðasta áratug ég veit hvað það er hægt að segja hrun en allavega svona verulegt dropp í veiði út frá einhverju langtíma meðaltali og svo kannski ára ár sem er 2000 lags ára meðaltali farin er í 800 já og svo covidið en þú lærir með þessu aðeins að svona allavega að tryggja það að það veri ekki selt ofan á fjölskylduninni sko þú veist, við höfum verið að vinna meira núna með að til dæmis hérna tengja leiguna við gjaldmiðla þá eru landeigendur að taka þátt í þeirri sveiflu sem er rosaleg ég meina að vera ferðaþjónustu aðila á Íslandi með íslenska krónu sem að fer 15% frá sko mars þegar þú fari veðileifin greitt í þegar kunnin pantar í október þetta er auðvitað umhverfi sem að sko annar bransi myndi bara ekkit lifa þetta af Nei. Þú svona lærir inn á þetta kunnin þinn lærir inn á þetta líka sem er búin að koma lengi til Íslands en hérna já, þetta er bara þú ert því meira sem að veiðifélagið hefur skilning á því að það þurfi aðeins að kosta til því meira held ég að þeir fáið tilbaka á skemmri tíma Nú búið að vera mikil umræðum hérna, hækkanar veiðilegum að sé koma út í algjörn drugl Er eitthvað að tala um það meðan allt er uppselt? Maður er hérna í brasi Nei, sko allt orðið í rugli alltaf ykkur stóri bróður að kaupa veiðilegum sem þú vildi kaupa þú veist, þú getur flett veiðmanninum frá 1965 Ég hef gert það þetta og þeir eru ritstjóra greinar um þetta sama efni Þetta er búið að fylgja mér alla tíð ef það er ekki helvítis Jón í Regnasa eða fyrst partner þá var það Árni Baltess áður sem var að gera allt vitlist á þessum markaði við erum bara að starfa á þessum markaði og þetta er þessi klysja frambóða eftirspurn þú veist, þetta er ykkurinn tilvikum getur alveg þarft ekkit endilega að vera alltaf hæðstur, þú átt gott samstarf ykkur staðar, það þú veist, menn vilja halda því samstarfi áfram þú veist, þetta eru þessu margi þættir sem geta komið inn í þetta en ég, hérna stóri bróði verður alltaf til, það er alltaf ykkur að taka vatnið þitt eða eitthvað vatn sem þú vildir kaupa þetta er kannski auðvitað markaðsendingar að færast meira í silungin í dag, það er ósköp eðlilegt eins og við sögðum, því að við eigum silungsveiði sem er sko algjörlega í toppklassa og heimsklassa sjóbyrtisveiði heimsklassa þú veist, við tikkum í öll þessi box til að fá að tegundir auðvitað á Íslandi sem við erum að veiða á stöng maður hefur kannski búist í því að ef það væri ekki fyrir veðurfarið hjá okkur að til dæmis strandveiðar eitthvað sem ég hef oft velt fyrir mér sko Já. Ef ég hefði meiri tíma þá væri ég búin að pröfa það eitthvað meira sko þetta er svo margt í þessu saltvatnsveiði Nei, meina að tala um strandveiðina ég byrjaði bara að veiða í sjó bara sjóbleiki og sjóbyrting þannig bara byrjaði mín veiði í kringum borgarnes sko það er æðislegt Ég hef fengið sko ufsa á flugu í ósónum í korpu Þannig að hérna, nei, ég meina fara aðeins út í flóa á vorin þegar fiskurinn kom inn til hrygningar, þú getur fengið alveg Þú veist, það er ótrúlegt að vera hérna á Íslandi þú veist, og hafandi ferðast til, þú veist, Suður Ameríku þar sem þú getur séð þetta allt þú áttaðir fyrir því að þetta er til annars þar í heiminum eins og í Síle þegar ég fór þangað fyrir mörgum ára síðan að hérna, þú veist, þar eru skíðasvæði og veiðisvæði og hverir og jökulár og allur þessi pakki en þú ætlar að skoða þetta allt þá þurftur þú hálfa mánuð og helviti mikið að klukkutímum í Boeing 737 sko Já. Á Íslandi getur þú lent í Keflavík og eftir einhverja, þú veist, 10 klukkutíma með tveimur stoppum ertu komin í þistil fyrir að veiða sko þetta er svo þetta svolítið einstakt og þú getur líka farið sko farið að sunnaverð og farið sko hérna skoða það sem að James Bond var tekin upp í Jökulsalóni og tekið allan handpakka og gegnum Egilsstaði sko en svo er náttúrulega, menn er mikið búin að bölva hérna fyrstpartner, til dæmis núna bara undarfærið þeir eru nýi, það varst einu sinni þú eins og þú sagðir og það var einu sinni Árni Bald og það er alltaf ykkur sko já. En náttúrulega eins og með þess að silungsveið, þú veist að keppa á mjög, þú veist, það er mjög lítill hópur af fólki á heimsvísu sem að hefur efnað að sitja 200-300 skall á dag í einhverja lagsveið og komið viku sko, en það eru rosalega margir sem geta kannski leift til að sitja 100 skall og verði í flotta silungsveið sko. Já, og það sem að kannski maður hefur oft sagt sko að að vísu er þetta breytast ég tekur skipt fram, ég hef oft sagt sko ef ég hef hitt eitthvað sem hefur tengst landeigundum í Skaftafellssýslunni þeir eru að fá kannski þú veist, ég veit ekki einn tíunda af þeim verðmætum sem þeir ætti að vera að fá eður myndun kannski ósangjant að segja svona að nenn að hugsa aðeins um það en
þetta er ákveðið sjálfskapavíti af því að þú er alltaf fengið til tölu að lítið fyrir þetta þá hefur þetta bara alltaf verið þarna og svona einhvern veginn plumma sig áfram í borgarfyrir hefur alltaf lagsveiðin verið bara ákveðin hotsteinn í samfélaginu kannski hérna áður fyrir var hotsteinn í samfélaginu það að fara og draga á sjóbyrtingsá með neti á haustin og draga björg í bú sko þetta að breytast, menn eru bara að sjá meira fyrir auðlindina, það sem kannski vantar þarna aðeins að aðstaðan þú veist það eitt veiðisvæði svona sem ég horfi á sem veiðilegasali það sem aðstaðan svona veiðisvæðinu sæmandi og það við Eldvatn. Já. Gott hús, byggt á sínum tíma, frábær aðstaða og það var ákveðin hornsteinn þar lagður á í húsbyggingu áður en að kannski umgjörðin ána er komin á þann stað sem hún í dag. Sko, ég kom hann að fyrsta árið sem að húsið var notað. Já. Það var engin fiskur í ánni, sko. Nei. Þú veist, það var Pétur henni í Vastar kom hann að, húsið var byggt, Pétur kom veitt og sleft, við vorum sendir hann einhverjar hetjur að reyna hérna einhverjar rannsóknarveiði þarna eitt vorið. Finna síðasta sjóbyrtingin. Vorum í fjóra daga, fengum engan. Já. Við mistum einn, en hérna, það var nú ekki ég, en það var, hérna, maður og þá fattaði hann að hafa komin upp í eldarsbotna þegar það sem hann setti í hann, það vissi bara ekki að því. Þannig að við fengum engan, en það hef verið ykkur opnun hérna á undan okkur og þeir eru fengið 50 en alla maðk, sko. Já, og þeir voru ekki syndandi í áni þegar þið komið, sko. Nei, þetta er svona gott dæmi að mínum að í dag fyrirmynda umgjör. Ég þekki ekki eldvatni veiðilega neitt að ráði, en þetta svona bara... Bara sem maður sem er bara með einu húsi, smáskinn sem er bara úr engu fyrir 10 árum í bara einhvern veginn heimnaríki. Bara aftur segi ég, sjóbyrtingurinn hefur það umframlagsin að þú getur byrjað í apríl og þú getur veitt þetta fram í október. Það er bara, það er hérna. Og þetta er allt of verðmætur fiskur til þess að vera takan á vorveiði og láta hann enda í gámnum ykkur staðar fyrir utan hérna sjoppun í Víki í Mýrdal, sko. Ég er bara orðið vitna því sjálfur að opna það gúan og einu sinni, sko, hvort að það kom úr Geirlandsá eða Tungufljóta á þeim tíma veit ég ekki, en þú veist, þetta er náttúrulega bara alveg fárálegt, sko. En þetta er að skána þetta svæði með eins og Vatnamótin, Fossala núna og Tungufljóta í senstu 2 ár. Allt saman, þetta er bara að gerast og því miður kannski bara 20 árum og seint. Já. Fyrir þá landeigundur sem eiga þessu auðlind. Sem að höfðu haft tekjur og væru öruglega komnir munhærra í tekjustöðanum ef að svona metnaðurinn hefðu kannski verið meiri. En það líka gaman að sjá hérna eins og landeigendur í Eldvatni semja gera langan samning núna við Jón Hrafn og Ella og þá sem hafa staðið að þessu tekið gott samstarf, leigutakar sem sýndi ákveðna framsýni og fá krediti tilbaka. Og fá þá að njóta þess allan að voru skrifundi hérna, til 2030. Já, við erum búin að marka þetta núna, nú er þetta ekki maður með mönnunum að gera 10 ára samning. Já, þetta er... En það er líka... Þetta bara, það er öll skynsemi sem er í þessa átt. Það er bara hérna... Ég finna, þetta er bara... Já, að öllu leiti eins og ég áður komið að hérna. En það er líka bara opnar á það, menn þú veist eins og þeir tóku þetta úr 0 og nix upp í það sem það er þó orðið og fá þá að halda áfram að þróa það og njóta þá áhastar sinnar verið, sína, sko. Akkurat. Þetta hefur kannski verið gallin í þessu, á þessum útboðsmarkaði. Það fjölgar kapitalistum í sveitum á veiðfélagsfundum. Já. Það er bara starrind. Það er hérna, hvar sem menn standa í pólitík, þá eru menn flest allir kapitalistar þeir koma á veiðfélagsfund. En eins og ég segi, ég bara er það lánsamur, ég er búin að bara eiga í það góðu samstarfi að hérna, menn treysta mér og okkur fyrir þeirra eign. Og við erum að ganga um hana eins og menn og ef eitthvað er auka verðgildi og okkur hefur tekist það og öllum okkar stöðum. Ég meina við hérna, í þýstilfyrði höfum við, þú veist, arður landeiganda við Svalbasa og hefur sko margfaldast. Það er í 100% sko. Já. Og það hefur í raun gert það í Dölunum líka síðan hérna 2014. Og þetta er ekkit langur tími sko. 10 ár í þessu að þetta er að breyta ykkur, gera eitthvað, þú getur verið með, eins og við erum búin að upplifa núna, mögulega lakari hrygningu, hún á svo að bera uppi gott meðaltal þegar skilirðin verða betri í hafinu, þetta eru svo margir þættir, svo margir linkar í keðjunni sem að geta haft áhrif að mínum að þetta er ekkert bara ykkur 2-3 atriði, þetta er ekki það að selurinn sé að geta laxinn bara eða toppöndin sé að geta fiskinn bara. Þetta eru
miklu fleiri linkar í keðjunni, ef að áin er meðal góð, þá eigum við allt undir hafinu og útgöngunni og skilir honum þar. Því að lífmassin af miljón seiðum sem ganga úr á í á suðvestur, bara úr á, svo sem sama hvar það á landinu, miljón seiði ganga hvort þú fái 0,2% endurheimtur eða 2,2% endurheimtur. Þetta eru helvíti margi sporðar Já. Í þessari breytu, sko. Og svo hafa menn séð alls konar heimtur í hafbeitt, þú veist, í Kollafirði í gamla daga og, eða Rangám og annarslaðar, þá er náttúrulega ef að menn alltaf standi í því, seiðabaksinu, þá er einskott að gera það vel, því að það er rándýrt og það er mjög auðvelt að gera það mjög illa líka. En sko, nú erum við að sjá að hérna Peter Rippin sem að tók eistri hérna fyrir tveimur án síðan, hann var núna að gera langar samningi Breiðdalsá, eitthvað sem að Þröstur hefur verið lengi með og hann sagði okkur nú í flugkastinu á sínu tíma að hann hafði bara hætt að styrta peningum hann niður því að segiðin dræpust þarna í einhverjum kvöldum polli en Peter er væntanlega að horfa til þá þessara rúsa veiðimanna sem við erum kannski að fara að reyna að selja hennar veiðilega næsta ári. Nú voru ég búin að nefna öll þessi útboð. Hvernig sérðu framtíð laxveiðinar? Sérðu þetta verðin bara alltaf hækka veiðina minka eða þú talar 3000 lax ári dölurum að nokkuðum bjartsinni? Hvernig, hvar, ef við varum hérna til 10 ári, hvað varum við að ræðum þá? Hver var í staða laxveiðinar og markaðsins og... Eftir 10 ár, annan 10 ára samning í dölunum. Maður var orðin vel grár þá. Nei, bara, með 10 ára samningur í dölunum er búinn. Ég bara, þetta er... sko, ef ég hef að taka 10 árin núna undan og það sem að ég held að myndi gerast og gæti gerst, að þetta hefur allt svona silt í sömu áttina og síðustu 2 áratugi, verðið hefur hægt og bítandi hækkað þessi samningar sko að því að það var frétt ég man ekki hvar í lasana í haust sko, já verðið hækkar þann og þann og þanna og ég held að þetta hafa verið í, á MBL tilgreindar einhverja 6 ár þar sem að veiðileifa reikningurinn hækkar sko áður en að ég varð veiðileifasali 18 ára, þá var ég búin að kaupa veiðileif í 10 ár ég sá aldrei veiðileifa reikningi minn standi í stað á milli ára þessi samningar eru vísitölubundir bara ég vona að kollega mínir hafi sett þak á vísitöluna því að ef hún er orðin 7-8% ég hef búin að vinna í svoleiðis umhverfi þar sem að 50 miljón krónar samningur er að hækka næst í 10% og það er ekki til svo þín framleiður og þeir einingu sé eitthvað að hækka ég held að þróunin ég vona að hún verði svona að það sem að ég myndi segja að mínum að þið væri góðir rekstraraðilar, góðir umsjónaraðilar á ánum þá voru ég vantala að tala um þá sem deila þeim skoðunum sem ég hef hvernig að reka veiðisæði sem kann að hljóma roka fullt en það er fullt af, þú veist, kollegum ég horfi bara á, þú veist þó að það séu mínir samkeppnisaðilar, ég meina Vastalur, vel reki veiðisæði þetta er fyrirmyndar Miðfjarrá, vel reki veiðisæði þú reynir alltaf að máta þig við aðila eini gallin er í þess að þú kemst aldrei í þessar ára veiða því að þú ert alltaf svo mikið að gera sjálfur þannig að þú þarft að fara ellendis til þess að svona fá hugmyndir og mögulega hvernig næg að gera þetta og hvernig næg ekki að gera þetta ég meina fyrstpartnir eru að gera fullt af rosa flottum hlutum þeir eru framsýnir, þeir eru að taka veiðisvæði byggja þau upp ég meina það var rosalega mikið hlegið af einum manni sem fór í ræðupult á aðalfundi Stangaveiðifélagsins og þar með talið ég og allir í kringum mig hlógu að honum þetta eru næstu í 20 ár síðan og kom hann upp í ræðupult og sagði að þetta gera Þingvallavatn að hornsteini Stangaveiðifélagsins og það var bara svona hlátraskoll í salnum hann var nú ekki vitleysan í það þetta er örugglega askoti rétt hjá honum ef að félagi hefði farið þá og tryggt sér leigu á Þingvallavatni Já, algjörlega Þannig það er alltaf svona en bransinn, hvert þetta þróast eftir 10 ár ég held við munum sjá fleiri svona langtímasamninga ég held að ég sé ekki svo eini sem að hugsa þetta þannig að þú ætlar að svona stíga í verkefni almennilega og gera þetta eins og mönnum þá þarft að hafa þetta Það er orðna meiri sveiflur í gengum Já, og gleymum því ekki að með langtímasamningum ertu líka veita leigusölum og veiðfélögum stabilitet Þú ert bara ábyrgur fyrir þínum greiðslum ég vona að hérna ég hef alveg ákveðna skoðanir á þessum jarðakaupum sem ég finnst að hafa farið offari ég vona að við sjáum ekki lokanir á veiðisvæðum þá er mér alveg sama hvort þú sért Íslendingur eða útlendingur eða þú ert búin að koma í eitthvað á
í tvo áratugi og síninni tryggði í þúsundlagsa árinu eða hundralagsa árinu að þú hafir að minnstakosti tækifæri á að segja nei, ég vil ekki borga þetta verð. Að þú sést ekki lokaður út úr ykkur einkaklúbum. Ég vona að það verði ekki þróunin. En hérna, ég held við munum vera, það mun ekki minka eftirspurn eftir veiðilegum á Íslandi á næstu 10 árum. Það er alveg á hreinu. Og eins og sé, ég held við munum sjá afleiðingar lokunar í Rússlandi miklu meira fyrir 2023 heldur en við sjáum endilega núna þó að sé alveg slatta fyrirspurnum sko. Já. Vonandi verður þetta ekki til þess að menn leggji veiðistönginni að því eins og þú komst að áðan fyrsta sem þú lærir í þessum bransa það er ekki 100.000 manns að kaupa sér dýr laxeðlega í heiminum. Þeir eru ekki 10.000 og þeir eru ekki 5.000. Þú veist, það er bara staðreynd. Þetta eru nokkra hræður. Þetta eru bara nokkra hræður og þetta eru hræður þegar ég fer fyrir síson á Íslandi í lok maí eða byrjun júní að veiða í Rússlandi, þá hitti ég flesta kúnana mína í flugvélinni og leiðinni til Múrmansk. Þetta er algjörlega þannig. Og það er alveg sama með Árna Bald á leiðinni til Argentínu að veiða. Hann var örugglega hver einasti maður í flugvélinni og leiðinni til Rio Grande búinn að koma að veiða hjá honum sko. Þetta er það fyrsta sem þú lærir. Markasetning í þessu náttúrulega auka, er að breytast rosalega mikið. Þú veist, þetta eru Facebook tekur bara við orðið af heimasíðum, samfélagsmiðla taka bara við af heimasíðum, heimasíður geyma svona basic upplýsingar alla símanum eru e-mail já, og þú veist, myndir basic upplýsingar hvernig þú átt að mæta á eitthvað svona sko. Þetta verður áframhaldandi þróun sko veiðin þú veist, veiðiskapurinn þróast, tæknir eru veiðimenn miklu fleiri góðir veiðimenn miklu fleiri sko það auðvitað eikur álag á ánum okkar þannig að hvað það varðar þú veist, og talandi hertar veiðireglur fyrir austan og kannski víðar ég hef alveg skilning á því en mér finnst hins vegar glata að taka frá mönnum að fá að upplifa það að veiða eins og segi, 10 laxár þegjanda eða lenda í kristnapolli on fire í dölunum og fá 15 eða 20 á vaktinni sko. Það gerist kannski ekki til 5 eða 7 ár eftir það sko. Nei, það gerist einu sinni, þú veist, á 10 ára fresti eða eitthvað og það er vonin og þetta sem maður selur vel eða næstu 10 árin. Já, já, mér finnst þá bara sem veiðimaður, ég er búin að koma eitthvað í mörg ár og þú veist, alltaf einhver að fiska og allir ánæður og svona svo upplifur momentið. Það svona, þú veist, en þar skilur kannski á milli að vera ástríðu veiðimaður og svona, þú veist, búin að skoða öll veiðiblöð og þú sett ekki að fara í veiðibókina og stjörnumerkja veiðistaðanina og veiðikorti sem ég þóli ekki, að þá hérna þá vinnur þeir svolítið, þú veist, þú skapar þín eigin lukku sem veiðimaður, þú ert dúleri þú ferðið yfir, þegar aðrir eru framlagur á mótnana, þá varst þú búin að spæla þér ekki og bacon og fara út eða fá þér samloku og kaffi og komin út í bíl þetta er alltaf verið svona þegar ég byrjaði að stunda minn veiðiskap hérna, alveg í Reykjavík ránum, ég meina ég var að lappa elliðan á þvert og endilangt, kannski 4-5 dögum áður en ég átti veiðileyfi. Já. Svo bara var ég með svona hernaðarplan í haustnum, þú veist, ég ætlaði að fara upp í Grænugró og taka þetta þarna, svo ætlaði ég í Draugakletta því að það var eitt stór búin að liggja við grjóti alla 4 dagana og þú veist, þetta er svona bara, þetta er element, sko, þú veist, þegar ég fæ veiðimenn til mín, ég búin að taka á móti ansi mörgum veiðimennum í gegnum tíðina, að þeir sem svona eru svona hæfilega ekki ofspendir, fá veiðistæðalýsingu eða koma meðan út prentaða til mín og spyrja mig hvort þetta make ekki alveg sens eða ég, veist, er beðin Grímsárbókina eða eitthvað í október þeir eru búin að panta veiðileyfi og ég veit hvað þeir eru að hugsa drifilt veiði með sem veiða betur en þeir sem að koma bara og sprælast áfram þó að þau fóðu stöku fiska það verður en, alltaf sá veldur sem á heldur sko. Sjálfsögðu og hérna og þegar þetta verður svona erfiðar að færi fiskar og annað þá kannski breyka bílið á milli þeir sem kunna og þeir sem kunna ekki já, já. Og ég hef orðið alveg nett gaman af ég ætla ekki að segja tregveiði en svona þú veist ef ég er með fiska fyrir fram að mér sem ég get unnið í ykkur tíma það er eitthvað skemmtilegasti veiðiskapurum minn í dag að vita fiski þarna undir og svo er það þitt bara að prjóna hann upp en ég er líka alveg eins og maðurinn sem ég þegar maður að byrja að gæta og þú veist mann með allt of þú veist tvíhendu þegar þú vildir sjá einhendu og línu númer 9 þegar þú vildir sjá línu númer 7 sko og hann var bara með eina flugu í flugubóksinu Alísrim, alltaf Alísrim og hérna ég er kannski pínulítið að verða sá veiðmaður sjálfur já, ég bara ekki í leiðsögninni minni þá er allt öðruvísi gýr á mér en
sem veiðum að það sjálfur ég, manna, hefst, ég fer hinn í vasan og finn eitthvað bara röldi ég það sko ég eða að fara með börni mín mér það mitt mesta fít í veiðiskap í dag sko, er það en veiðutögunum mínum fer því miður fækandi það er bara hérna, allt frá hausthólunum mínum í þistilfyrði, ég er orðin alltaf setn og setn í september en ég reyni að halda í ykkur að fasta punta en hérna það er, maður má ekki alveg sko, tapa gleðin í þessu Nei, þetta má ekki bara verða yðnaður fyrir manni Nei, sko, nei, nei Þetta verður að vera líka nei, nei. Ykkur, ykkur ástríða og, Já, já, en þetta er bara þetta er, það er mjög mikið að gera á sumrinu miðan júli Já, maður sé samt, maður sé marga leigutaka mitt sem að fjarlæðast alltaf það að vera sjálfur veiðum en minnst alltaf svona smá sorglegt einhvern veginn Já, ég held að sé ekki sko ég held að sé bara þú ert bara hérna þetta er bara það er, þú vilt ekki ég hef staðið sjálfa mig á því að bóka mig með frunni einhver staðar í júli og þú ert í símanum allan tíman, þú veist það er maður sem gleymi törsku frá Heathrow og ykkur, eitthvað sko en þú vilt ekki heldur vera þar, þú verður að njóta þess tíma og þess vegna hef ég kannski verið að stinga mér aðeins til Skotlands og vorin eða fara til Rússlands og eitthvað svona fyrir veiðutíma á Íslandi, þannig að ég tappa af mér bara svona ákveðni veiðugrettu og svo er ég ágætu fram eftir sumri sko. Það er einmitt hérna ský og birkir við gætum alltaf allt sumari en Já. Hérna það er einmitt alltaf einn og einn svona hérna, hvena fáiði nóaði að vera svona pöngast í þessum vorfiskum og láta að vera og hérna hvernig vill eru geðveikir að vera veið í október bara hvenær á ég eiginlega að veiða Nei, Vist, ég verð að veiða bara vorin og haustin sko. Já, ég hérna ég veit ekki, ég er ennþá rosalega veiðispendur og mér þykir jafn gaman að fara í höst vöðlur og gæta ég þarf að trappa mig, ég ger ekki eins mikið að og ég gerði áður ég fór í þennan bransa til þess að gæta bara heilt sumar Þetta hefur þróast þannig að veiðisvæðunum hefur fjölgað, hefur aldrei verið eitthvað svona endilega alveg, heyrðu, ég verð að ná 10 á með eða 15 eða eitthvað svona, þetta hefur bara eitthvað neginn svona þróast í þessa átt. Þú ert búin að upplifa mikið að borgarfjarðarveiði, þú fer vestur í Dali, svo upplifur að fara í Þistilfjörð og það er svolítið annað Ísland. Alltidra. Alveg eins og þeir eru upplifur að fara í Laxói aðaldali fyrsta skipti, það er bara annað land í veiði. Svona item alveg Já, já, og svo bara upplifur og svo færðu bara svona tímabundið æði fyrir sjóbyrting, þar sem að þú svona puffar yfir laxinum, svo galt þínu færðu eitthvað geggjaðan fisk eitt haustið og þú ert með hann í kollinum inn í veturinn, þetta er svona í sveiflum Já, algjörlega En hérna, hann Gústi Erberg, hann er alltaf með þessa föst spurning út í að tala um að vera með eitthvað í haustnum fyrir veturinn Hérna, hvað er eitthvað svona veiðistæður sem sækir á þig meir en aðrir? Það sveiflast rosalega, en veiðist það sem ég tók með mér inn í veturinn eru strengirnir í Grímsá. Það er bara... Geggjast það er. Já, ég bara... Hann er svo margslungin, þeir strengirnir eru svo margslungnir, þetta er margi veiðistæðir, litlar holur, alltaf skemmtileg barátt á við fiska, samakvort að sé sjóbyrtingur eða lax, og strengirnir einhvern veginn svona sita rosalega mikið í mér. Það eru þetta fleiri staðir... En hérna, þetta svona, ég veit ekki, þeir einhvern veginn fóru með mér inn í þennan vetur, en það breytist líka, sko, þá getur spurt mér hérna eftir ár og þá tók ég einhvern annan veðistað með mér inn í veturinn. Já, geggjaði staðir, þetta er líka svona yfirborsparadís. Já, litla flugur og hits þarna í þessum sprungum öllum og eins og segi, baráttunar eru oft mjög eftirminnilegar hana, bæði þeir oft í leiðsögn og að veiða sjálfur, það er hérna, og talandi veitt og sleft, það er svona það moment sem að við tókum okkur til hérna kannski í andstöðu við fiskifræðinga að 2008 fórum við að merkja sjálfur hérna fiska upp í Grímsá, svona til gaman skert og ég upplifði það í strengjónu 2008 að ég fekk fyrsta fiskin úr strengjónu það sumari 12. heng og þá hérna þegar pappi veitt hann daginn eftir sama fisk, þá svona Þá áttaði maður sér á því að hérna, að hann var töluvert dýrmættu fiskurinn til þess að fara að taka með sér heim daginn áður. Já, einmitt. Þannig að svona rammaði það inn sem að maður hefur síðan svona staðið fyrir í þessu. Já, maður er farin að sjá mikið að þessu og maður er að gæta þá náttúrulega bara byrjar maður að þekkja okkur að fiska á svona já, hérna, líka sko, þú veist, já, maður er að veiða þá tvisvar, þrisvar í sumari. Akkurat. Mér langaði hérna, ég veit ekki hversu mikið vilt bauna það, Jón, mér langaði svona freista þess að fá hérna útbóði rangarum í fyrra
akkur fyrir ári síðan þá ringdi ég einmitt í þig og baðið mig að koma viðtal til mín því að ég var viss að þú var að fá ytri rangá því að þú varst þar hæstur á lista. Já, við hérna breyttum kannski svolítið kurs, margir voru hissa við skildum láta á þetta reyna en við höfum svona ákveðna forsendu fyrir því að við töldum hérna Því að þetta mistu kjósuna. Já, já, já. Þú vantaði en, meira vatn. Já, en það var kannski ekki, þú veist, þarna var bara eining sem gat boðið okkur og kúnahópnum okkar upp á eitthvað allt annað en við höfðum. Mm-hmm. Ef menn vilja kalla þetta vöru í hillunni, þá var þetta eitthvað allt annað en var í hillunni hjá okkur. Og við sáum ákveðna samnýtinga möguleika með þessu, það geta skrúa möguleika bara á kvóta í okkar ám meira. Tekið þá fisk sem þú vildi taka þarna í meira mæli. Ekki og ekki sko án kvóta eins og kannski það hefur verið nei, ég meina við ef ég segja þó ég sé búin að upplifa margt í þessu þá passa ég mér stundum með yfirlýsingarnar sko, það er ekkit samningur ekki samningur fyrir að búið skrifa undir það en vissulega með það tilbúð sem við gerðum við vissum við vorum að bjóða hátt og rosalega gott verð og bara besta tilbúð sem hefur verið gert í veiðiréttur örugglega í heiminum. Já, þetta var bara á annað 100 milljónir. Verðtryggt, þannig að maður kannski gerir svona í dag og bara krossa sig og þakka fyrir Nei, ég meina við vorum með þetta mjög hissa og væntingar veiðifélagsins það kom bara í ljós á fyrsta fundi þegar við heldum að við erum að fara í snittur og kampavinn að hérna, þær voru ykkur allt aðrar og það er svona bara slóð þannig áman að ég svona og flest allar sem tóku þátt í þessu útboði að hérna svona manni finnst leikreglutna brotnar þegar hún býður út ákveðnum forsendum menn taka þátt, reikna sig Þetta er ekki menn, smá vinna sem fyrir í það Já, já, og sérstaklega þarna ég bara frá því að þetta var auglýst þá ytti ég bara í þetta bara öllum þeim tíma frá því ég sá auglýsinguna þannig að tilbúðum voru opnu ég skoðaði seiðastöðarnar ég bara sökti mér onni í þetta og bara leitaði mér ráða mjög víða sko og það sem ég auðvitað var að horfa í að hvernig stendur á því að eystri áin með mögulega munfæri seiði sleft getur alltaf verið að hérna, gera langt betur en ytri áin og ég bara kannski taldi mig sjáða nokkuð fljótt að það væri hægt að gera betur hvað var þar með sleppingar og seiðum en bara þær hugmyndir okkar er hún í skúfu og hérna ég er ekkit vissum að við munum dista reikið að þeim aftur þó að þetta verði boðið út aftur þetta er svona eins og sé með leikreglunar sko það er eitt að vera í stambinu keppnum veiðisvæði eða svoleiðis en þegar þú býður út það er ákveðin rammi á útboðinu og þú ert sko hæstbjóðandi eða næst hæstur eða hvernig sem er þetta voru allt flott tilboð þetta var allt bara 100 og upp í 150 milnur já, og allt aðilar sem að þú veist voru ekkit að leika sér að þú leikur þér ekkit að hendi 100 milnur konar tilboði sko það er ekkit svoleiðis. Þannig að hérna... Var það virkilega þannig bara á fyrsta fundi að þú veist, þið voru þarna með hæsta boð sem eru gefið útboði bara í veiðirétt á Íslandi heldig. Já, bara í heiminum, hugsa ég. Já. Ég veist að engin á hafi fengið svona tilboð. Og viðbröðum voru bara, heyrðu, þetta er nú ekki nóg gott boð, þjón. Já, hún var bara nákvæmlega svona. Þetta er bara allt og látt. Og við orðum bara væntingarnar og þá verskar sem við höfum sett upp með við þetta tilboð og mér fannst bara ekki glóra í því, þú getur teikt og togast ykkurar útfæslur, hvort að ég vera vorveiði eða hvað í ánni en ég meina afgreiðslan á þessu var bara verið neðan allar hellur Þetta er ekki átjónstanga haffjörðar á sko Nei. Og hérna eins og ég segi ég, þú bara, sagan mun bara dæma þessa ákvörðun, þessa veiðifélags hvar þetta mun lenda en hérna þú veist rekstra reyningin á möguleika en hún á ekki möguleika í þrjúðuslöksum Nei. Það er bara allt og lítil veiði fyrir þessa rekstrareiningu. Jóhannes nefndi við okkur einn að þetta þyrfti að vera svona 7000 laxar, þá var alltaf sáttir. Já, af því að þarna eru bara rekstraforsendur. Þetta er allt annað en til dæmis ég hef verið starfandi í hinga til. Fólk er ekki að leita í sama í Hálóns og það leitar í Nánganum. Nei, en mögulega getur við eitthvað leiti tvinna þetta saman og búið til eitthvað skona kombo úr því þar sem að fólk fær í minnstakosti í sínu fyrsta veiðitúr að upplifa tvennt rosalega ólíkt á Íslandi, sko. Við þekkjum alveg líka meðal breskra veiðimanna þar sem veiðin hefur farið hnygglandinir í Bretlandi og menn hafa skrúað fyrir dráp á laxi og annars líkt bara af illri nauðsyn að það er ennþá ríkt í kynslóðum sem eru að koma til Íslands að veiða fisk að vilja taka með sér 1, 2, 3 heim, sko. Já. Þarna gastu kannski fóðra það, sko, en að vera það nú taka með sér einhverja
40 fiska eins og margir rangar við þannig að það finnst mér bara vitleysa í dag. Þú getur þá frekar bara skilað inn hausti það sem meiri veiði og í slíkt eins og Peter hefur verið að gera þetta í eystri rangar sko. Hann hefur svona kannski meira farið með innan gæsalapa venjulegt borgarferðamódel inn í eystri. Veist, hann hefur trimmað niður kvóta og breytt aðeins. Þetta er hægt að gera þetta í nokkrum skrefum en til dæmis eins og með sleppingarnar á seiðunum eða vart með 600.000 seiði og færri seiði í eystri ranga og það er sami ósinn og eina áin fær 3.000 og hinn fær 10.000 það er alveg ljóst að hvar breytan er alveg hvar ljóst hvar breytan er og ekki er neitt að seiðunum sem eru upp í húsafelli hjá veðurfélaginu, þar er bara príma starfsemi og þaðan koma til dæmis seiðin sem að 30.000 gátu skila 1.000 fiska veið í Andakílsá. Já. Hvernig getur þá 650.000 seiði í ytri ranga og með stabílt vatn og allt til alls skilaði 3.000 fiskum? Það er eitthvað að þarna. Og ég er ekkert að segja það að við höfum geta veifað ykkur í töfraþullu og breytið þessu en við höfum sannarlega viljað fara betur með þessa peninga heldur en að kveikja í þeim bara. Að því eitt er ég búin að læra í þessu seiðabraski að annarkvort gerir þetta almennilega eftir bestu þekkingu og leitar er eftir bestu ráðgjöf eða lætur þetta algjörlega eiga sig. Og þetta er rándýrst. Já. Þú ert að sturta niður peningum eða gera þetta í ykkur hálfkáki. Já. Og það er efra hvert segði, sko. Já, og fyrir utan bara samvisku spurninguna í náttúrulegum ám hvort þetta eigi yfir höfuð heimaðar. Ég berst alveg við þetta, þú veist, þar berst veiðilega salin Jón sem gerir sér grein fyrir því að það þarf að vera fiskur í ánýttis og getur selt veiðilega við það. Já, það þarf ofta að halda inn einhverju stöng, forna stofna sem hafa hver sitt einkenni sem þú vilt ekki þinna út og kannski eru við og ratvísi fiska og annars líkt bara að ykkuru leiti ofan í allar aðrar hlekki í keðjunni að súpa seiðið af ykkuru tilraunamennsku. Það var ekki það að menn væri að gera tilraunir til þess að láta þær mistakast eða það væri ekki eftir hérna hvað segir, menn höfðu alveg tilgangurinn var góður við eigurinn til helvítis er varðaður góður ásetning hann er að hérna, en við eigum kannski geta lært aðeins af því, en hérna eins og ég segi, ef þú ert með fisk í ánniðinu haustið til þess að hrygna og fisk sem að gengur snemma og getur gefið veiðimönnum gleði í gegnum veiðitíman, how can it go wrong? Þú veist, ég með þú hlýtur frekar að vilja kaupa þér veiðilefi í á sem hefur eitthvað fisk og meira af honum heldur en ekki. Við sjáum eins og er alveg ár sem eru að mínum að þið kannski standast ekkit og þess að fara að nefna þær standast ekkit þennan samaburð að þær seljast líka dýrum dómi sko. Þannig að kröfur aðila eru misjöfn, þú er búin að stunda ykkur á í áratugju og hún er kannski meira erfitt en hinar en þú ferð áfram aðna en kannski þetta er bara þín á eða þín uppáhalds á eða svoleið sko. Já, ég meina að þú berði ekkit saman upplifunina bara til að nefna eitthvað að vera upp á Stórlaxa og svo fjögur og að fólki að fljúi yfir þeir eða standa við kjúklingarörið í ytri ranga Nei. Það eru bæði laxveiði sko, já, bæði hefur sinn sjarma en ólíkan sjarma. Já, en það góða við þetta hins vegar er það að þú hefur alveg menn sem að myndi ekki kvarla að því, hvað þá þegar ég var í neófreninu að labba upp í Laxárgljúfur í Stóru Laxá. Og maður bara vika og jafna sig, sko, maður bara, þú veist, að sturta úr vöðlónum svitanum þegar varst búin. Þá eru sumir sem hafa bara engin áhuga á því, svo kannski betur fer að því aftur kemur inn og smekk manna, sko. Ef við værum allir að ferðast í sama landana og heldum við sama fótboltaliðinu, þá væri þetta ekkit skemmtilegt, sko. Þannig að þetta er misjafnir hlutir sem að kveikja í þér, sumir bara vilja veiða marga laxa og það er alveg sama hvar þeir standa eða hvernig landslagi, það gefur þeim það fít en svo við hinir kannski eins og ég segi, viljum freka að vera einir með sjálfum okkur eða góðum veiðifélaga í Þistilfirði og reyna veitt stóran eða nokkra litla í fallegu landslagi sko. Þetta er svona bara, já, sem betur fer hafa ekki allir sama smekkin. Já, einmitt. Heyrðu Jón, við erum svona aðeins að vera að draga þetta saman núna, við erum búin að fara nokkuð víðan völl. Já. Hérna, þú ert að fara til Skotlands að veiða, hvað ætlar að veiða meira í sumar? Ég ætla að fara til Skotlands núna og kickstarta sumrinu, svo er ég að fara áður en ég opna mínar ár, er ég að fara upp í Kjarrá með góðum hópi manna. Það verður ekki leiðilegt. Nei, það hef ég gert núna annað árið í röð, þó að veiðin hafi verið erfið og svona, þá er þetta bara skemmtilegt. Svo opna ég Hafralónsá, ég hef gert það síðan við tókum hann á leigu.
ég fór upphaldlega og var í viku að taka til í veiðuhúsinu fyrst og fekk að opna sjálfur og ég hef svona haldið þeim velunum hinga til og það er eina áin af mínum ám sem ég hérna opna, ég var vanur að opna alltaf Grímsá í gamla daga, nú seljum við það frá okkur. Ég ætla að fara í Svalbarðsá í haust, ég ætla að komast í Dalina líka einu sinni í ágúst ef ég verð ekki búin að selja hana einhverjum desperit veiðimanni sem að misti veiðileyfi sitt í Rússlandi. Grátbið. Já, ég er svona, það myndast oft softbot í mér þegar svona ég eða fjölskyldum meðlumir eiga veiðileyfi, það er oftar en ekki sem ég kem heim og eða keiri til þeirra með hérna eitthvað konfektkassa og segi, heyrðu, ég hérna seldi veiðileyfið þitt. Þannig að því leitinu til er ágætt að vera með hérna fjölskyldu fyrirtæki í þessu sem að menn er allir veiðidellu sjúklingar og reyni eitthvað að tryggja sér eitthvað veiðileyfi en ef ég þarf að nýðast á ykkurum að þá hringi ég í bræðu mína eða aðra fjölskyldu meðlinni og tíni af þeim veiðidagana. En hérna það er kannski að leifa sér að fara eitthvað í haust eða eitthvað svo leið sko. Sjóbyrting, mér langar að reyna að gera aðeins meira af því en ég hef náð að fóðra það rosalega vel sko. Náttúrulega síðasta ári við náttúrulega bara höfum haft ósarsvæðið í Grímsá skuggan í 2 ár og þar var bara veisla í maí fyrra og maí í Straumvatni er svona millibilsmánuður, sjóbyrtingurinn er gengitt í sjáar mestmegnis, vötnin eru svona kvikna og þarna vorum við að veiða bara 300 sjóbyrtinga í maí fram í júni. Þetta er nefnilega algjör bastarar þessi maí sko. Já, þannig að ég ætla nú að fara þangað núna kannski hvítasunnuna með familíuna þá ná maður að koma ekki og maður byrjar í vorverkunum upp í Lundarækjadal og víða að hérna maður getur skutla familíun í hérna bústaðinn og hérna reynt að veiða aðeins inn á milli. Mér finnst það mjög skemmtilegt að fara með fjölskyldinni í veiði, það er nú svona kannski fyrst og fremst það sem ég hef gert síðustu árin. Maður er svona reynt eftir upp úr verslunum anna helgi þegar Íslendingahollin eru komnir í ána og þetta er svona fastar í forminu að fara að veiða. En jú, Þistilfjörðurinn, ég reyna að dýfi allar mínar ár, það er nú svona algjörskilda og svo enda ég sumrið í svona skrautlegum hópi manna upp í Lundarækjadal, svona þeirra vel er liðið á september. Já, er, maður er svona, séð eitthvað myndir frá því, það hefur verið líflegt. Já, það er síðasta veiðiferðin á hverju sumri. Já, það er mitt svona, ég bráði hérna áður að og þú sagði að það er engar sögur og þessar ferðum sem var að sagði þér í þessum þætti sko. Nein, ég hugsa eins og ég geti örugglega sko, eða er alltaf að gera fleiri myndir ég hefði örugglega alveg já, ég geti alveg haldið upp í heilli bíómynd bara í upp að komum síðustu svona 10 ára sko. Þetta er mjög skemmtilegt, það verður að vera smá gleð og gaman í þessu líka við mögum ekki alveg, það má ekki tapa gleðinni í bransanum sko. Nei, og líka náttúrulega bara vertíðalok hjá þér Já, maður er svona eins og ég segi sumarleifi minnar fjölskyldu síðan að hérna, mín börn fættust þau þekkja það að sumarfríð er í óttóber. Já, einmitt. Það er svolítið svo leis. En hérna, þó þú sért ekkert búin að kommenta á það, hérna, Jón og ég held svo sem ekkert að fara að hérna, pumpa þið með það, þá gerir ég nú ráð fyrir að þú sért með tilbúi í Hítará og verðið með tilbúi í Laxaði leir, þú ert bara á þeim staði í þessu landslagi og hérna... Það verður bara gaman að fylgjast með hvað kemur upp á pottinu þar. En bara eða gott veiðisumar og takk fyrir komuna í hillin. Takk fyrir mig. Við minnum sem fyrir á Patreon aðgang hillsins sem við ætlum að vera duglegir þar í sumar og fullt af efni sem við erum eftir að setja þar inn eins og til dæmis frá veiðiferðin okkar í Eldvatn og Tungufljót núna í síðustu viku. En okkur langar að þakka sérstaklega þeim sem að keyptu sér velgjörðarmanns áskrift. Þeir eru Haukur Þorsteinsson, Gísli Ásgeirsson, Doddi í veiðfélaginu, Ásgeir Þór Kristinsson, Heisi, Jón Þór Júliusson, Hilmar Þór Sigurjónsson, Ólafi Fimboðarsson, Bjarki Bóasson, Brynjar Ágúst Snæta Lagnarsson, Karl Björnsson, Haraldur Orri Björnsson, Ármann Kristjansson, stórbóndi á Jarlstöðum í Aðaldal, Tóbía Sveinbjörnsson, Jóhann Freyr, Jón Magnús Guðmundsson Bleikja, Marvin Þrastarsson, Jón Þór Tryggvarsson, Óskar Örn Óskarsson, Hrafná Hauksson og Stefán Sölu Pétsson. Þakka ykkur kærlega fyrir.